Sikong vania rivers of life tua tu uma ina ua tu lai marita so taimi lua su lima minute ona tahara o le tu lai ono tahane ono tato sauninga lotu o le taita sauninga pasta to sala pauotea pe atane tu la e ono manekane sia Assembly of God i manurewa tatonu nian manor tato tu no ne vai po yo le fia pila sa ono iu lai lo lima manor pale mesio tapo inga neas tari tonu top sia i tātou tau mapa pale nganga tu pitau pawai ele nei aso ya mesor tātou langona pa maulano i lumo le ni ma bebi impa manum pa ptai ilona lofa malona nga le fai pe ala matulanga o yel po longa le psidingia le lofa fa maoni o tātou tua e ma lofa ptai maro le tunu fa ma losi ai tāpo inga nei aso ya mesor au pangaronga pa ia ne tua pena ino le launga upo le ola sulu i o tātou vai
mamlama yo tātou wana. Tāne tu lai ono tātou sa ngā rotu. Pataro pātupo ia la tau lunga le apio pōringa pali i sina lims leo pali mānorama. Pātai sina leo ia mai tātou umalama o lo papena o nā maputa mai lunga le penga tu pailangi ma lunga le YouTube channel o tuno e mau. Ia mānorama pātai maputa mai. Tāne tu lai ono o le tātou sa ngā rotu. Le whātunuina le programa le whiunga loia al wharitua leo lua ia le o le na wardrobe nisi o fuafuanga o lo o whianga i poi ma le whiunga loia ta tonu la whātunuina le sao momoa mori elo to soifua moni le whiunga loia ta tau pona. Nutanua ni tate fia fiai o te saimea e manuia ai We know.
Sibong Maria Galesia, Mertisi Malepio, Ango, Joanai, Samoa, Elen Paya, Usemea, Tamitula Maile, Wata, Tonu, Lamba, Letu, Laiono, Tatono, Ria, Lava, Manota, Tono, Nepo Bang, Ole Fiafi, Only a Sa, Ono Yulai, Luo, Limba, here, what my port time, Ole Tato, sounding a lotu, Lewa, Tapin, my pasta, to Sala Sefatu, Fautea. Mai le Ecclesia tai Kingdom Come Church, Assembly of God, Watertown, Immanuel, Smailapa, Ponga, Samoa. Suafa malu tatu rio Yesu Keriso. Mar tatu faola. Te moai whatarofa atuai pa ia malu o tatu o tunu. O lo alala I so se tu o nei lo langi e mai se foi nei e tunu o lo tatu o lalai. Ia malo whato toa I le tua malo na whiringalo, malo ngā rurue. Ia o se vai vainga lea mo tatou nei whiawhi. Na la ta pena ina mo whai foi marui tau, mo I la tau foi o e mwhain whanong long mai. Whawtei lava le tua lo matou te maa, e siri au pea lo walofa ma lo wangre lei mo I matou. Au I matou lava on tangata na matou whanong longo, ma matou whiri. Ai matou te leo mua I whaia mea te tau o na matou whai. Le ala foi lea matou te wharata lata atua I nei pō I se upu. O lea foi se upu a tau whaina o la matou sauni ai. Ia whaia lea e aua le whaia o matou loto. Whamanuia foi la uauna o le na mawai nei awa noa le sungai a taito.
Ia e mai se foi le li ie nei ala leo o mawhai ai o na wharara watu lau whiningalu. Ma mātou whalungo longo I so se tū o nei laro langi. Anga le mai o e te mā ia vi ia masanga vi ia lo suapa manu malo nei whaavavau lava. Amen. Ia la tui tātu se vi inga e tātou pese nei whiapi. O le atatou whalongolongo I nei upo mai le fionga le tua, o le au whaitawina. O le warawa ture o ia le motu o tangata a tua maona so,
o whetalai atu ia I lātou. Ai se fia muri mai ia tau, aua nei ustai o ia te ia, a ia ave ia lona sa tauro I le muri mai ia tau. Amene. O upu ia o upu o le fionga le tua, o le o tatou whalongolongo iai I le nei piafi. Whaktai le tua ono nei awa noa le lei. O lo maua pea au wā le tala ina o lona fina ngalo. Whaktai foi le taitai. Maua ai nei awa noa o whaongaina ai foi lo tangata o te tautala ai le upo le tua. Ini le po. O le upu le whamawhaina mo tātou. O na warawa atu lea o ia I le motu o tangata, a toa maona so wa whetala atu ia te I latou, ai se fia muri mai ia te au. Aua ne I ustai o ia te ia, a ia ave ia lona sa tauro I le muri mai ia te au. Hallelujah. Muri ia Yesu. Opo ia o tatou whalongo iai. Opo na uwhaitawina mai le fionga pa ia le atua. O lona winga whai o ni upu mai le fionga le tua, e mautino ai e tātou I le afiafi ni nei ma le pōne nei, o le upu a le tua. A whaila o le upu a le tua, e aona ni e tātou whalongo, mai e tātou taritonuina le mea moni a wā o le whina ngalo le tua lea mō tātou. Ai se fia muri mai ia tau. Aua ne ustai o ia te ia, a ia ave lona sa tauro. O le sa tauro e leo se mea mama. E mamafa le sa tauro. Na o la vai lo tātou ali whaola, sa tau le ma whai o na ave lea la au. Aisha, e mamafa. Ai se fia muri mai a te au, aua nei ustai o ia te ia. A ia ave ia lona sa tauro. Muri mai rea. O le upu e whalongo o whalongo so iai. Tātou whalongo iai. Lo whapena o na tala ina e lau whaingaruenga pa ia le tua. I lea whatawhai tauranga, ma lea whatawhai tauranga. A toa ma mea umaro tātou iai. Ai se fia muri mai ia tia. Ma ile sa tauro ngai ka uinga. Ke ngofo mai ma fau mai kango e whawasenga po le a le winga o le sa tauro. O le sa tauro le la au e ke le koe mamafa. Ai fai kau iai le fionga le tua fai mai ngamo. Ngamo e lo wori, ngamo e lo kako wori, aisha.
A tātou mana tunatu, tātou mawhau iai. Ka ngoi whakai ka i amor sa taurunga. Whakai ka i amor sa taurunga. Awanga ye manatu whapea a kaur sa tauro wa amo eleri. O ngai maanga ku ngaku lea mai wawepea. Pe aisha. Au ke mga tau ia te oe i le pōne rei. O le ale tele o tatou wa mionga ma tatou wa mio matanga o tatou wanga sala i luma o le tua. Ngā lo whare atua ia ke oe. Ale ngā mai alo ngā kari, ngā mai ro ngā alo pele ko kasi, i ngā ia le whango se kasi e whatua tua ia tea. Lea. Ngā mai a mō rau sa tauro. Ka lo whai. O lo arua tātou ia maru tātou le iloa. Maru tātou le mala malama tau i winga o le fina ngalo pa ia o le tua ia te oe mau. E wane ngalo ai ia te oe. O lau asa tauro le ngā hamu e lo tātou ori. O lo sa tauro, o lau foi sa tauro. Nga ki ngā inga ailo tātou ali i whaola e amo makawawe aisha, i ngā ia mangalo ai mama mā oe te ngata anga sara, mā au foi te ngata mio leanga. Mā vai oe le alofa o le tua, kangaka. O le are kele o tātou a mionga e whai. Ai le ai ba se me lilo i le tua. Pai e le se me lilo i le tua, e fai i le tua da wala e ke mai. Mai manguia. O la le kele o whainga kāmu whawhita uri rea kau ke wharongo iai. O longa ka kou wharongo iai Jesu, ma le tele o mea ngā o ia tia. Ai a oe. Ai au, a muia ka kou. A muia ka kou e rea i se mea. Rea i se mea. E rea i se mase meisi o ka kou whalongo, whapea o ai wa mariu, o ai wa whasia. Inga ia tongi ola, ma la vea iai se isi tangata. Ia vai oi vai fai kau rau pulea. I le ngā ruenga ngā whai e rau wari i whaola. Ai o le mea lea ngā mai ai e le tua ro ngā kani, i ngā ia le whano se tasi, whātua tua ia teia, ai a maua le ola e whawawau. E ana nga maua le ola e whawawau, o ngā lau ola. O Yesu o le li o le ola. O i o le li o le ola ka kou ke ola ai. E le ngata i tātou ola mit ka kou sa loko di tino. A ka kou ke ola ai foi i lale nganga. Kau ke ola ai. Awangai mga kumama sa isi o ka kou li o Yesu Keriso. Langa o ia o le alo le tua. O ia i nei whawhiti se metas. Po le mamā, po le ki ngā, po le ale po mawha. Ai sa o sai pēr o tātou o ni whaola. Ai sa, ia ola oe, ia ola au, ia ola tātou umalawa. E nei whawhiki se mekas.
E tuina atu a toaro no loto malona ora. E sui ai le tangata. Tangata. E tangata anga sala. E reo kākou ni ka ngaka o kākou o tangata anga sala. Whape ifo le tangata ia I lona loto. O au lava o le tangata anga sala. Anga maliwa Yesu o ngā oe. O ngā wa. Ia mā ngalo mamama tātou umalawa. Are kākou whārongo ia. Wala watu leo ia I le moto tangata ato maono so whetala yatu ia te iratou. Ai se fia muri muri. Mai ia te au. Awane iusitai o ia te ia. Ai ave ia lona sa tauro. I le muri muri mai ia te. Awange ia usikai ia te oe. Ai fia muri muri mai fai mai asu. Amo rou sa tauro. Mai muri muri mai ia tau. Ke e fesiri. Le amo le sa kauro, la sa kauro. La le sa kauro e fai mai re, fai au e amo. Amo rou sa tauro. Ala e whai anga e baba ai mai mata I le sa tauro le ngā amo Yesu. Sa tauro le nā. O le la au ngā e whae umi e koe whaalawa I marisi la au o sa tauro ngā. Whae maritara tuspa ia. Ngā amo Yesu. O la ia iu ma au ang sala. Ma au ang sala. Wa sila o iai ngā ruenga mamana. O ngā ruenga matautia, o ngā ruenga whawhaola, ngā saunia Yesu Keriso mo oe ma. E le mai a teia. O manatu o ia o le tongi ola. E tongi ola ina ai te ngata umalava o lo soi fua maola I le lo langi nei. Le peo kako whai kau ar kuspai. Ora wara watu leo ia I le moto tangata ato mauro so whetala ia tui ai se fia muri muri mai. Awane ustai o ia tau. Awane ustai o ia te ia. A ia ave ia lona sa tauro I le muri muri mai. Ai se fia muri muri mai ia tau. Aua nei usitai o ia te ia, a ia amo rona sa tauro, ma muri mai ia te. Le ainga o lea tua, o aia o whaawafonga mai pōri nei. Aua ke usikai ia te oe. Aua ke usitai ia te oe. A lefa marikuspa ia, usitai fai mai asu usikai mai ia tau. Amo lo sa kauro mai usikai mai mei ke whakuai. Vai o le manguia o le tangata e uswha longo le mea lefe mai asu. A le mea mwhainka ko whaia. Anga se mea ke iro hau e le mwhainga o whaia hau ia. E ngisi o winga mangisi o manatu hode. A vai lefe mai. Amo lo sa kauro mai muri mai a kia. Oa mea uma, oa mea mamafa, oa mea whainga tā ia te oe. Ma le soifuanga lo e soifuai. Ke rola ukara ia ki oe. E la ia se isi me o ma le mo tangata e loto wha maua lalo. O le loto wha maua lalo. Ke rola loko ngā e spia sila ia i le tua e kukongu ia te oe. Mana mea le te tua le tangata loto mau lalo. O le tangata loto mama. O le tangata e whaola, e mawhaina ia whaola ina le isi tangata. Kera mo le kaukara mai la fio ngā le tua. Ai se fia muri mai a te uone i stai o ia te ia. A ia ave ia lona sa taulo le muri mai. Pai mai awanga e usikai oe ia te oe.
Awa ke usika ia ke oe. Ai amoro sa tauro mai muri a Yesu Keriso. O ia o le whaola o le lorangi. E whaola ai tangata uma mai e lato wang sala. Whafkai le tua o le ngake whai. Loa mai me uma. E le ngata ina fora mai foranga le tua. Awa vere ngei kuspa ia e whai mawala. Kako ke whalongo ai. Inga ia kako malama ma kako mautinoa i mea uma o ro fina ngalo ai le tua. Ke roa le si mea maanga ia ni mo te ngata e whalongo i le tua ma fia le tua. Arenga ka whawarongo i reo koe mai Yesu o maia. O maia o kou ngā ua whamanguia rau ka maa. E whai mo o kou kofi le mano o de langi o umang saungia mo o tau. O maia o kou. O maia o kou o umang whamanguia rau ka maa. E whai mo o tau tofi le mano o umang saungia. Saungia whawhea. O iai le langi fau. Wa umang saunia mo te ngata e whaia le a mio le lei. Tangata e am tau le tua. O magsaungia le langi. Fau. Ai oia mu iang ika ngaka. Vai tu leo ia le moto tangata ato maona so feta la ia tria te ila tau. Ai se fia muri mai a te au. Au ane ustai o ia te ia. Ai ave ia lona sa tau ila muri mai. Au ane ustai. Kasi ngafa mafa le po nei. Awala ustai oi ya te oi. Awala ustai o ia ya te ia. Ai amor sa tauro muri mai ya te. Mai ke wa siri pe o langa sa kaurora e lo amo. Ke le siri ngia re ku nga sa kauronga. Anga ya o ar sa kaur. Se va ngawa e a mio le lei wa makwa makau le tuanga i lo le sa kauro ya ke oi. E a foi ke o a mio le lei mai le ava mai le makau le tua ke le whalongo le tua ke le usikai le upo le tua nga i lo foi lea. O nga ea moana u sa kau. E vai o le foi mai le au le upo le tua le poringi. A e fia muri le di. A mo lo sa kau lo mai muri. Aisha, vai ke o lai. Ele aise tangata e whiaruai, aru fua i le tua. Le aia maskaka e whiaruai, aru fua i lungo le tua. Ke amor sa kaulo ngai ke whiaruai moe. A e amor sa kaulo ngai lo foi le, o wha manguia foi le tua e atio. Ai le kako whalongo e. Na mara watu leo ia le moto tangata atoa mai la tau. Ai se fia muri mai. Muri mai acha. Aisha. E ola ai oe. E ola ai o tau. Pea o tau muri mai acha. Wai o le aka maa ngai o le aka whalongo ye. O ai asa ka whalongo ma muri le tua. Ke mga fo e kau ia ke oe. E wha manguia fo i oe le tua. Lei se mere kula fo inga e le tua ya kioe. E wha manguia o e le tua. O ha me ke mga o ai e vatu e le tua. O ha me ke fia iai e wha manguia iai le tua. Ai sia. Ia uanga i ua lo fia e le wha ngongo. Ara upua ngā reka kwharongo e. A uanga i di ua. E di ua le fia e le wha ngongo. E kako o ia kako whapea, ia ma kako whapea i fo. Ia di ua kako fia i le ori. Se vai le mangai. Kako maua le ori mea le lei mai le tu. Aua ngi ususkai o ia ia te ia. A ia ave ia rona sa tauro, ona mua mai da. Aua ai se fia whasanga le muina rona ola. E maua ia te ia. A o le whas, mau rona ola, ona wau. Ma le tala le lei. Wai vai e, whamanguia.
Aua le whamai mauro kaimi mō le ri. Whamai mauro kaimi ke a waku aire vi inga i le tua. Whamai mauro kaimi ke arua i whaire whiau mar ngā ruenga le tua. Whamai mauro kaimi ke arua i ka lai whina ngalo le tua. O me umai ke whaia, ngā ruenga lofa. O le whakaungu inga o le whina ngalo le tua. Ngā e manguia fo i le i whamanguia ngā le tua e mai ake oe. Pero ngā re kaku whalongo iai. Wa ai se fia sao ngā re muina lo na ora. E mau mawai o ia ia te ia. A le wha mau lo na ora. O na o au ma le tara rei. E wha sao ina. Wa iai o i upu o le fio ngā le tua. Wha sao ina. E reo manau mia le tua tatou wani a mionga tatou te whaia. A whai ka kou ke a mio le lei ma ka kou whaia mea laipi na ngalo ai le tua. E siri aku ngā fia le tua ia tia. Siri aku ngā fia le tua ia tia. Aisha. Na fua lai ka kou whaia fi na ngalo le tua. E sea la le fia i fua le tua ia ka kou pia whai e se mea ka whaia. O le rui foi ngā mare wha marosi le fia whiringe. O na marawa tu lea o ia i le moto tangata a toa maunu so. O wheta lai atu, ai se fia muri mai a tea. O lea foi lea ka oin kako muri ia Yesu. Kako muri mea tātou te iloa tātou te manui ai. E ua kau muri. Ai muri ke muri a Yesu, ai kau muri risi tangata. Ia wala me whale kongu nga kangaka, o rea whale kongu oi moe. A Yesu ke riso na wani maru kako whaola. E le ai se mea e whale tonu ai oi, mau, pe a whai kako ke muri a Yesu. Wabai oi mea e makau kia, o le whai loa mai a Yesu ia te oi. Ma tātou umara. A whai kako ke muri a Yesu, e manguia kako uma, ai a whai o ai muri a Yesu, e le muri isi, ia vai. A o le rui kau ama le rui ar whai raunga ngia fiafi. O na mana watu leo ia i ona so, mana watu leo ia i le moto tangata a toa maon so, whetala i atu ia te ilato, ai se fia muri, ia muri. Sau ia tau, aua ne i ustai o ia te ia, a ia ave ia lona sa tauru. Aua ke usika ia ke oe. Aua nge usika ia ke oe. A ia ustai ia te ia, o le o lo fai mai ia te oe, ke muri atu ia te ia. E ke manguia i le kingo, e ke manguia i le nganga, le ai se mea e ke makiwai. Aisha, wafue langa lau o sao le tangata e ke muri ai. A sao kaka ke muri ai e sao foi au me pai, e sao foi au wala e ke anu ai. Ai a se sere kaka ke muri ai. Ia ke se sere foi ke le sao le me ke anu ai. Ia le arifa moe o tato. Fa moe au kakou o le kakou au unga ma kakou muri a Yesu. Wa o ia re fai mai, muri mai a tiao. Kou ke orai. Ia fa penga fo ngai po mar fa marosi o tato. Mo fo ngai fiafi fa marosi ai fa marosi le upo le tua. O le upo le tua le se upo sesi. O le upo ro fa pe mai, ia o kou fa marolosi. Aua kako ke fa vai. Ai se fia muri mai a te au awani muri. Awani ustai o ia te ia, a ia ave ia lona satau. Ia o lea wha moe o tātou. Kako ki wha moe a kako ia kako lava a mionga. Kako ke le wha moe i a mionga ma istangata. O lau lava a mio, ma ou lava, ma rou lava whina ngalo, e ke sao ako ai i le ola e wha ai nei se meo la muri ai leisi kangaka. Ia mai ruako e maoi leo lai whawawau. Le au soe ringa ia fiafi.
Ia o lea le whamoe o tātou mōri nei pō. Mera mia tātou e le tua. Wangi mea o vai ai tātou. Wangi mea o whanua whesasi ai. Lau savari ma le kākou sāwavari. Ke manga e tau ia te oe o ro whatari mai ro tātou ori. O ia lava o ro malama. Le aise mea lilo ia te ia. O a mea tātou te whaia. Le aise mea o lilo i tātou ori. O ia ro si la pia mea uma o ro tātou roto iai. Mea o ro tātou whaia. Au te manao ia vea ni nei a piafi mani nei pō. E koe whanongo longo ai mai koe o na wala awatu leo o ia. I le moto tangata a toa maona so whetala i atu. Ai se fia muri mai a tau. Aua nei ustai o ia ia te ia. A ia ave ia lo na sa tauro. I le muri mai a tau. Lau soe ringa i pō. Ia aua ke muri o ia ke oe. Aua ke muri le isi tangata i kei loe ke le mangui ai. Muri ai Yesu. Muri ai Yesu. Ai muri ai Yesu, makako muri ai Yesu. O ngā manguia leo tātou. Ai a whai kako ke le muri ai Yesu, ai ese le mea kako ke muri mai. Ia, karo whai. I lei una. O le whina ngalo ai o le atua, o le whina ngalo whamaoni. Whamaoni le atua. Le ala fo i le whai mai le atua. Ia o kou mai a tia u au e whamaongi e maro loa i o tau. Aisha, nanga e whamaongi ane atua ia i anga whorafuranga. Ia, o le upu le mo tātou ngai pō, tātou atunu, o rom whai fōna whaalongo mai, ia tautua nā mā tātou, ia tātou muri, ia Yesuru tātou oli, ia o ia fo i tātou te manui ai. Ia, sanga whamanuia le atua mo tātou uma. Ia fo ia tupea lo na vi inga ia te ia. Ia vi airo na suapa manu malo. Nei whaabavau lau. Amen.
tātou whai o talo. Whio mai aro nganga pa ia le tua mo i mātou le nei pō. Whamanuia i a mātou mana mātou whalongolongo i lau upu. Angare lei whamanuia i lau atunu o Samoa, pia lava se meo lo latu nopi ai ai. Ia iai pe au whamanianga di tino atoa malanganga. Whamanuia fo i lau auna i a taito, ia maise fo i le pulo nei ala leo. Ia iai pe leanga le leo lau fio e leo noa. Mātou tu tālo e ala i lau suafa Yesu. Amen. Amen. Maria Caresia me tisi mai Hastings, a whai e te pia sao, pi nau atu a wori fiu. Pa mai atu mai, tātou sau ni ngā roto e pei o nā whapokona maro tātou tunuu,
le tu la e ono le fiafi a mesel papuanga le maro tātou tunu ia mna yo tātou tu asin sina ua le lama po i malu o le ato toa le manosi tari tono no tō mahua mai tātou sa ni ngā notu a vea i lama i le tu la e ono le nea la leo whai mana ba ngalo tātou tua taitai o sa ninga ne fiafi sunga ya pasta so sala se patu pa hotel mai le Thy Kingdom Come Church Assembly of God i Watertown i Manarewa pe pa ponga maro tātou no be patau ba le ona fai ma ponga pa leo po lenga le Radio Samoa mai so le ator tātou no le penga le Sophie ya me se lavo tātou tu asin sina mure atu fa malo mar fa tai pasta to sala ma no sa uni ma no sa pena fa tai manatu mai fo ya mano tu inatu ya o bi inga fo i le tua ya le tua lava tu ma watu lon fa unga le penga lo pa ia le tua i le tai mi mure tai mi le ngato ne ala leo ni so ala leo ya me so ma malu fa ngai nai lo to so i fo e mo tala le so ke riso ya anga le ia whaatu mnau te mau pēr le mālo se le tino tō sala sili le nganga lo ngā lue man patua ia heli e le kane sia e manu le ua manu ia po le lua ngā nuenga o ngā lue ai ia hapo loa pēr le lua soifua e la ia i pēr wha mano longa le lii ni stay me mo po i ngāsi le tino ia le lopo le lii e lana wha mano longa tātou te le silingielon wha maoni ia whaamnia le li le lua ngā benga. A ngai tui mauta malawa ne fiafi, ia pui le atua i lau soifua, pe no ai fwoi marpatua man no pala e maisi ia lua e kane sia, tā po ia o whaiva ne fiafi, sa unia vo e le li, se isi am noa lei to e whaatana ulatu, ia mo fwoi le am noa e whaapena po na to e a ngai me fwoi le ne fwoi, wa nesi pasa lau, ia o abia lawa e pai mafonga tau moli o fingalo lo tātua tua, le tu la e ono ia pia sa ia batu ia le nei lao lei ia mori e foi na ia o panga i ainga mai siro e kane sia mai sport family mai o le fartua man no palo malengang palo ia tai lava i lo sunga taitu ia kar kongongi e fiafi e tai foi pa wala ngang o le tai o na ava noa le au maua ia le vo mo lava no ni e fiafi o foi le upo le tua ia mo foi tai lo sunga ia mais foi le ia le ripulo le nei ofisa e la foi le nei ava no maua tai lava le manatu mai ia o ke yo ia makarikongu ia o le lava le e le o se ngaluanga tangata o ngaluanga le tua o le lava le di luo mingu ke koru mingu ke ia e le mfaianga ku olanga o le upo le tua ia e whapkeikere mo le avanoa ia mo foi sisi aso ko e mafuka i foi ia ma ia pau al me ia whamungi aku le tua i lau sunga ma ngaluanga nei po ia mai se foi le ripule ma le au whasalau ia i pelanga leo le tua mo o chou ia manguia foi ngei malanga pe a foi ia e whapkeilawa ia papena ina fai ia soifuia maria po ia tui mauta malawa to sana soifuia Fāsipo. Oh
Sipo Mario Kanana po Theological Seminary mai America Samoa lo tua le topu fami rute tano ne tulai fitu ile tautua de Radio Samoa su lima I vatoro a mo manatoro manuian manu tato no nei manga piapi na ua mai apo ita po inga ile le po iaso pa io le li ya batu lama pa mano po klame le manu le atuno le ato le atuno ba nor fa man losi io Hei te me wha mai vai ana o le whea ngai tātou mare mānu lu, whai ngō whia na whai o le tani. Mole la mātu I lunga tu lou le ngana. Eo lo whai ta lia nana mai tsoi fua maula I taito. Le lofa o le li, le loe tātou pule ase mea mwhai on tātou tau mia. Ie le mwhai. Tātou te manatu le ngana e tau mwhai e ato, toi le mwhai. Ngata le ngana le sula ina, le lofa o le atua. Ni Europa ni a rio o ia lea. Tau ia se me longa ai. O lo sila le ia tau pina ngalo mo mātou loto I le nganga e tā pua ia tau e lana whanau au nātu lana whanau. Nā lo pina ngalo ama le loto o taito. Pia sila e leli. Le o tu aum tātou tu vai o pō le sa mo mo nei masina. Lona pia. Fitu masina. Wa umare apo le tau sanga. Tātou tō mā natu e mā ofa o tau pina ngalo mo tātou loto. Pe mai ai maunga ifo I vanu e tau nganga ifo lahar wha moe moe tō pe siri la ngona e sola manatu. Ai sea. Wapo me tupu mare soi fua mare ola. Ole lano langi le tatu soi fua mora. Ia manatu I le lofo le li ona mawhana whana lea. Ora tātou fo launga ia so. Malauta le tōn. Mare tātou wha tua. Olo soi fua pe lere. E lofa o napi mo le soi o lapa ngata. Pa maoni le lofa le ni. Le u tātou au dia le samo mua o le masina o lona pitu. Le la tātou toe. Po lau atu I isi masina e ono e toe o le lua olu lima. Tātou te le lo fo ni me tupu mai lumatu. Au lo apa atu o tua mara tātou po lau ngapa tas. Mara tari tonu. O lo tau tahi le li ilo tātou sa po lau ai. Pa manopa aptai pa manosi ne aso. Taimi e whabai ona le manulu, ioe. Lempa lama no atso u langona ngai tu asin sina. A mano loa I mautam nawa o te fia. Wapo o laile o mano lo lato tatalo. Bama ia e mata o lato nganga I le lopo le ni. Ia mpapo lo lato soi fua mo le pa mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo ia lato. Mo le o le manosi. Nei o tātou tu asin sina lo fatu. Ai pa mano fa tai yen pa malo si ne aso nisi po na mo mai sa ni nga no tu a misi tai au ya lo ya ta to sa ni nga no tu la fiafi ile tu lai on ai ole na a pa po le o lotu o lo ya po sa ni nga no tu ile tu lai spultasi sa ni so nga to ina ma tanga pa le nga ia so sa umar sultasi tai au le kalesia papo tonga ke siano America Samoa Iwiri songa to ina mapatanga pale ngama petu ala ia sauni ngano tuna se mato au tuna tai awa sale tu las futas ya woni e po I na ma patu tu ia anga ke mano se samali ya mo la to wa tau fiapi so fua mo le lamba I manu ya ngai sauni ngano tunga au mina tu sutasi le mato sauni ngano tu le na tai inga sunga to ina ya maptanga pa le ngama le pengan benga sutasi ya sa tasi ile tai au yo no mo po le fiapi le tu la ono la leo le Radio Samoa lo panga solo mai po mo le fa malo ma pa tai ile pengan pa ia le tu alo to manatu mai mara watu tani mai ele tu fua langi. Ele na sila tu leo whangaronga pa ia le tu. Lei se me tongia le Radio Samoa lo tau tinga, e pe mai ala apostolo Paulo. Ele se me pa leo ngā lo tau tinga, ile ngā nuenga le tu. O lo ile langi lo tau. Lau tō ngā nuenga fola tānai, e tāna le leia Jesu Kiriso. Ia moa ni ngā moa ia manon mano, pa mano pa tai. Tai mo te pena ino la unga I tō bine fia, lau whainga runga pa ia le atua le nea sa pa mano, whai on whaiva, mano tā pene le whaingo fie. Ta pena le asau le ngatai, I le asau, nisipo I o aso, le vai aso, le wapena po ona whea ngai manisi o ma tā upu I tonu au talu bou e ka le sia lo pa tonu ina I pea fiong pa ia lo tātou atua,
ia ma tātou fia taria, tāpa sā sini lea. O lo tō soi fua ma lo tātou wola pāleanga. Matu pa ma roma pa tai, tō lo tātou tunu e o lamana i anong whanau pa ma losi tāpo inga neaso. Ia, kau mapapia leo lau ti wa ame lau tau langa o pese tau langa o vi inga. Ia maurunga i pēr vi inga o lea tua tā pena. Ia ngā nuenga whai o vai asa o mua, ia iari pile mua o lea ni mua amure au. Lo tō soi fua tātou whai ngā malanga. Pero o tasi ia le vai asa o mana o lona i tamaiti. Alum whanau, ia tau tō nāne ngana no mai tasi. Alum whanau tama o teine maua o e ngoto i lo loto. Tama ma teine ngana no mai tasi lina. So i fua e hei tō mātua mora e tai tōre mea lopa lea tō tātou so tino ai, ma meri tino pātasi le ngana mātanga o fie. Molu mana i o tōre whanau. Paperitania maua, o ai e whamtalaina, e tō ua ngā ili pāsāmo, leisesi. Tō i arupo i sau tūpe, tō i sā i leisesi whamtala upu. Umana Paperitania, tō i pāsāmo e o le tama o le teine. Fia o mātua o mātua, lau pai whi au, lau e kāle sio lo nuu. E omo e whaia mesin. Ia mori vi inga o le atua. Pamano pa tai. Patalo whai la tō lunga le apia pōlinga. Ma lunga le YouTube channel. Pali sina. Leo pali. Ma nor ma tu mai sina leo. Apena pōi le tamā. Matua. Bāne suapa le au pepe pilione. Ma le paitua. Ia sa ma sina o lo ma puta mai. Mera pone. Ia. Ria pōi lua ma no longa. O tu uai pōi ia. Au kila nei. Mara ngātu o le maaputanga manisi o anong whanau lau pepe, ma le paitua, a wai stai mea toi taliu mai ai, ia o le alofa o le li e toi peido iai. Anita Trustman ma le ainga, ma nora wa whaaputai, vise sio, a pele ma le ainga, ia lo eva mai me le pole po, i lupe matsila, a via, ia ma nora wa whaaputai, pena wai a Michael Anderson, ma le ainga, whaaputai, le ngatai lea o Nika Tupai, ia malo lava whaaputai, nika tupai mana ainga, ia lo pa malo mai marisau ni ngā notu, ia pasta to sala nei po, ia whaaputai, malo lava le eva mai mana ainga, nika tupai, ia mria po mana olong le fiafi, manuia ngā venga whai o yaso, au kuso, so o malii, ia malo lava maaputa mai, ne po e fiafi la taurunga le wala wha mole mole, wha mole mole, au wha ngā hina telefoni, nā le wha manatu a, nā le whamanatu a maratu o lalo le Radio Samoa, e o ngaonga ani whaalabilabi o tupu mai ai, tā ua ia o le tali o telefoni, ai ngano, whaalabilabi o tupu mai ai. Ia le saunga le mui maota malawa, tā ua le nā, lo tuli atu ai pēa le Radio Samoa, tā ua le pāsia mōni, le mu, si le tamtau ngabale, ia saunga le mu, ia o le nā, ia tanga i le lungo whailo le awala, mai se po olaina i lungo le awala tu lo, leise si lungo tu la fono, ma po i tupe i sala, ia lo, tau pai po ina i o tātou ainga, motu mai mane tau o atu no e mamau, lo tātou ma putai. Pa mnia le li tātou po longa o tunu e mamau, sa mona lua, le atu Pasifika, le so ni atu no wha mnia le li. Pāme nute o te ele tu lai fitu, suapa manu malo, tātou li e su ke riso e poroban pa tālo pātua i sau se mauta, ngase mauta malawa tālo whai. Tā tono i leise me lilo si il whanga le li i asi atu tātou porklame penu masani a sa malo fātu, ta tālo mo tau, sau se mauta ngase mauta malawa, au ki lani manu tūtua oi o atu no e mamau, ia lofa le li. O lana wha mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo, maua manosi. Tātou te au ngā mo ia marona pili ngāno. O lo whātua tua e te mano loai. Pes senga ma vivi inga lo tātou tua, whai ma vai mānua e ta oto ai i lunga lo moe ngā lofa te reatu.
Fa'afia mai ali I fo mai E te ae fo I le tinga masani Yesu e uana o oe Lo unei toe fa'amoe Moe
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a whai Yesu o manolo ai lo atu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a whai Yesu o manolo ai ko loku atua o le atua whai vavenga e malolo ai e kua mawhatia i avenga e amala au ma le whatua tua i losu a whai o loku atua o le atua whai vavenga Lea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a whai O le tu I nga atu Mea umau te popole ai O loku atua ua ia lofa mamanatu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I losu a whai O le tu I nga atu Mea uma te popole ai O loku atua ua ia lofa mamanatu ai O loku atua o le atua whai vavenga E malolo ai e kua mawhatia I avenga E awela au la le whatua tua I losu a whai O loku atua o le atua whai vavenga
le ie tau si mai se whakamane o. Aung papai aunga mai se o tātou atono pa mai atuai le porklame a se singa I mo ta ngase pe iau pe singa ma bi inga no tātou atua pai ma vai manua e ta oto ai ti ngai lunga no moenga. Alofa tene atu. Lofa atu atua e te mano no ai. Spaponga por tātou porklame la sao mo mua. Moli aina to soifua mo no tātou wola. Pe atu sai mar pingana no tātou atua. Lua su pāminu te o na tāhano ne tu lai vanu tāhano vanu. Toi paolola leo nua I alofa. Tāni tu lai iwa manu mano leo pumoni. Tāni tu lai spulu. Tau longo longo atu. Tau lunga po leo tau tua nepo. Tai tonu. Manu ni inau taha po inga. Samoa le tunu pele le loto. Au kilani manu tutua oio atunu e mao. Spoi Samoa na loa le atu Pasifika e Taritonu. Lo lang sia I tātou le lofa o le li. Le aso ma le aso. E o mali nei po le sa. Le sono I ulai lua olo lima. Ia, pela wan sirpia le ua tātou sa malia. Ia leisi afa muli muli o le lua olo lima. Ia, pa moe moe pea. Maro tātou wha tua ma le anganga Taritonu. Tau tai ane li I le tātou sae manumia le tātou pōlaunga. Pa malo wha aptai, tau pati mai a maise ro tau talia ina. O le tau tua le Radio Samoa sun lima e vatoro a mo. Tau tua mo e fitu aso le vai aso lua sol pai tu la. Tau e vatu pa malo ma wha aptai la toro tātou tunu. Ne lava ngana e wha aptai ai lo tau wha malo nosi. Fa lama atu e leli. Lo sila leli. Fa ma losi ai pe ngai mo le manunu. Ia o tātou o tu fa tasi o tau pe ngano mo tātou lotu. Ia mo tātou o watu o lona vi inga wono mea matatau o na vi inga I lona lofa mai. O I eritangata o manatu mai ai oi. Le alofa sili nao le atua. Le lava se ngana e tau iai lona anga le leia so uma. Pa ma losi tāpo inga. Ma lofa aptaila o whengare mea tofi so vine. Ia meisara ta pena ina. Le launga le upo le ola le sulu I o tātou. Vai o le lama I o tātou. Nia le li. Tofi o bala. Wina I o tohi to vine fia. Le ngata nei atunu o atunu umara langi o bala. Wina I. Tā lai le tala le sukirisa. Ia. Mawara tō mano si tino pa siri le ngā lofa te atu. Lau pala ngā ruenga pa ia le tua. Pataro watu ia nika tupai pa ptai tele lava nika tupai mara ainga pa ptai mo pa mnianga lofa tene atu. O la ngona lava le nā tasi a lofa tene atu nika tupai mara ainga. Ma lo lava le pale mai. Au kuso so oa mali. So oa mali I mara ainga pa ptai. Ma ptu mai manuia po le apiapi. Pepo ia fili malu. Ia mara ainga pa ptai. Ele maputa ma ne fiafi o manu lua o te ronei. Au ma lua po a lole papte tene lama ia sanga wenga e mai a ia amelvi inga I le tua tu malpata wa lo tangata lo patele atu au ma lua po a lole papte mo pam nianga ria poi ne fiafi ia po fanga niso e kane sia fa yo pata no ina le fiafi fa ma losi fa ma losi e mo me sili ia niso e kane sia o mai a po ta po inga ia ta pena nisi mea nisi o tu langa mo le bai aspo mea mataro le li a batu ia no to soifua mo lo tato vola no tala tato leina ia pai po ni as soifua mo le no ia po I bala au mai ai pe pa pe ni as soifua fi pa niina ai le tato se atu programa le to na manu Toi whaolola le unwa I alofa. Tolu pitu tasi lima I watoro numera. Tato emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page. Ia malunga le YouTube channel. Maualele.
Mau taulanga Kalapau Theological Seminary mai Amerika Samoa nei vainga le fiafi. Ina o tu lai mai tātou te misupa mi rute o na tāra ni tu nai vanu. Umna tu vi inga ne pa mleo aso i pōr maro le tātou tunu i tamati la. O uso ma tu whapin se o lama nei pāna witi. O tō u malama an pa mleo tō waso i fua i leso i anga le leile li. Tō i whapopo nisi tau sanga stele so i fua mo lai. Tātou mana tua pēr, ia mea pē i tātou e whaia lona pingalo, mria te leo tō waso soifua. Bye.
Si pong malio le ka le sia papa tonga ke se ana Samoa mai le fioanga ha puli mauta tongi le mai tai tu lai mai le wa to e fa mi no te ona taro le tu lai balu le bu ta pena mai ia le au penga luenga ia wa fo i le tato proclame to e fa ola le udua ia lofa ia ta tono lo nia lava le malu si tato tunu po lama le asa o le i le asa ono yo lai lo ono lima ia mai se po i o le asa mo le nei o le nei masina lona fitu ia o tato la atu po i masina e ono to ne to sanga ame inga i le atua e le o so tato wa mi tonu e le o so tato poto ia ai pa maoni a le lofa o le atua lewa tapena mai ia le sunga to ile to ana pe po sunga ia to fa ia mal tato proclame ia pa tai le to sa malanga to sa mono ni se o po fuanga pa le ainga la vai salamo le li lo fa po mo lo fane bala e le manuia ia le po to e pe lo e le manuia ia le to no mai to fa wina po ia to pina mana a wai le tua ia ismaia au fa ponga le tato proclame to fa lo la le lo ia lo fa E to e whaataro wha mau whoro whātu Samoa e lau whaasaunga i le nea whiawhi. Ia, manatu sa tātou warwala fo i le whānia sa taruai pe o na saunoa le sunga i le au. I o na o tūlanga lama o fuafuanga whale ainga e whaftai le tua sa iei nisio la o whai ngā luenga sunga i toe ina sa o lātou soso ina ia le tātou whaawa wina le tātou por kalame i ia vai aso ia po ia sana se ima vai atu nei. Ia ole nei tu la le fiafi Samoa o te toi o foro fatu ma whaataro fatu. Whai ia lo whaatau waa ia masui o le au whinga luenga le nei por kalame o le toi whaolaula le urua ia lofa. E whawhiroa ia tuai ma whaataro fatu ai Samoa. Whia lava le mea oro e mahua mai ai ia le ala leo le tatou retio ni tu la le fiafi. Ia iai lava le mautinoanga. O le whapeo na tātou maua o se mafutanga fia i le whaatasi mai o lo tātou whaola. Whawhiro i atu sunga i whawhiangainga mautou whaletua, sunga i awao mautou whaletua, a le ngata i leo le au whaitaro e ka le sia te itasi. Ia manatu sa maua fōni i tāpua inga, manuia le neia sa, e la tau sa ur whale, i whale tāpua i a po maota, po maru ta itasi, ia wālava i a tāpua inga, i le neia sa. Ia, whawhiro i atu fo ina o tātou ta mati nā mātua. Ia i lava le manatu wa whaingatā lava o na awai atu i sauninga, o na o le tūlanga matua o le soifuanga pe itai, o a tātou por kalame i pōa sa, ia vea lava leo se whaasiri ngā mālosi mo i tātou, ia o tātou iai i le neila lolangi i le tū mau. Mo ni ama wha maoni a fionga le atua, o lo tau mwhaila o whainga luenga longo puia li i atuai, tātou tangata Samoa, i le whaingatā o le soifuanga o lo outou soifua mo o tātou wolai. Ia o le neitu la o le fiafi, ia whawhiro i atu fō i o tātou uso o lo i le whalemai, ta mamati nā, o alo ma whanau o lo i le whalemai, ia vea lava i a tonga fitinga o lo whianga iai ma li i matamai tai fō ma i hala tuai le mana wha malolo le atua, to e whafo i sia le malosi, fo i atu le ainga whailoa i le fia ai fo i lava le vi inga i le atua, mana tua fo i o tātou usum tua whawhino le ai o to ese, por whale pui, o lo mana tua lava o tua ia mātou te talo. Ia i le ngata i lea, ia i whatalo whatfoi, pe o na maalie fo i le fonga le sunga le li au hao,
ia le nei wha vai aso ia pole wha sa tātou te li mafuta ai ia whaatalo whātu lausunga i le li a o taitu taloto o leo whapeo na tū lai mai i le foile nea fiafi ia lava le mautinoanga sa mafuta at foi o no tāpua ingo le nea sa ia ele i tu ua i lava o tiute wha wau o le whapea o na longo puiari i tātou atuno i mea o tutupu mea o le atutupu i le nei fo ia tuno ia matawhao le langi i whamonia le tua tai fo se taimi o na whapea o na tu ua le nei no whanga tai le tua i tau nuu male manuia i mahota malawa lo whaatali mai ai ia whale tua male no whaalo maua ni malo longa le leo le nei po ia Samoa o fia lava le mea o lo e whaafonga mai ai e mai se lava pa anga masani o le tātou polkalame o le toe whaolaola le uno i alofa ia e yele vale teritonunga o le tātou maua se mafutanga fia le nei tūla le fiafi e ala le mafuta mai o le nganga pa ia i la tātou polkalame ia e toe whaatarofa ma whawhiro i atfo i le tātou whailaunga le nea fiafi le sa whapena tua i tātou ai malanga atu o no fuafuanga whale ainga ia whaftai le tua toi maua le nei hawa noa o toi taunu mai male manuia i whanua ia le sunga le toi ina ia por fitalinga fo ia manu fotu ia walawa le soso onga le tātou polkalame i poa sate tasi ia ai tali tonu Samoa o fia lava le meo e mafuta mai ai ia whamanuia le atua a o tātou mafuta i le nea fiafi o lo iai foi nisi lau whai ngaluenga o le mwhai o na mātou mafuta mai a lo tāputa po mai i lawa mamaota ia mo se foi o na i o mātou a inga mpaanga ia whamanuia le atua ia o tātou mafuta i le nea fiafi ia la au saunia se tātou talo ia ona so ai le tātou polkalami lo mātou ta mai o i le langi e pa ia lava o Iova o le atua foafoa o le pule hawa i le langi atoa ma le langi e whaia lo fina ngalo le me fina ngalo ai lau fiu o i mātou tangata e whaia i au lava a au le atua mātou te talo i lau fiu le mātou mafutanga le nia fiafi malou atu no fia lava le meo iai se Samoa le atua lo maua mo iai le nei polkalame mātou te talo le atua ia awane i alu po i fua le upo lau fiu le nia fiafi wa mātou wa ai wa mātou whaalongo i le tele o waloanga o lau fionga wa mātou tali tonu le ali ie mātou te talo fo i lau fio ni au tangata tāpua i le meo loo iai taua le atua whaamole mole ia e pui lava i lātou. Nei mea le tua mātou te le mwhai o na te ena, lenga wa uma o na tautala iai au a fionga, o mea o le aho o mai i le neila lo langi o lo lātou soifua mo mātou o lai. Whamanu ia whaafonga tāpua mai, a si o mātou atunu, a mese o pāanga māsani, a le toi whaolaola, le ulu i alofa, whamanu ia lau auna, ia taito, o lo tu lai me le foi le nia fiafi le atua, iai le whamanu ianga lau fio le ngati ia te ia, ha le pūlenga ma lau whainga luenga, le niwa ias fō le asavalia le atua, o la whapea ona tofusia fō i lātou i tiute taitasi, ia whamanuia mai lau fio, au le nia fiafi le li e, le whaafonga tāpua i mai au tangata Samoa, whamanuia lau fio, whamanuia lau auna, o le ala whapea ona whai mo fonga li, i lau a fionga le nia fiafi, ia i whamanuia ngā lau fio, whamangala ni o mātou whale tonu, ni o mātou sele, ia mani o mātou vaivainga, ia le sua fo Jesu lo mātou li, mo lo mātou whaola. Amen. Hallelujah.
pea le alofa ma le angalelei o le atua, tātou o sana, tātou vi ia, tātou whaanene tātou whaamanu ma aleluia pea, se atua e manatu mai pea mo oe mau. Ia manatu e toi whaawhiroai, ma toi whaafteia le ai ngā tua, le tamale alo ma le nganga sālo, tātou o tua tau taspe ia, o ma futa mai, ma oe le tamale tina, o huso ma tua whaafine, ma nai whanau peli. Ia me se foi o paanga masani foi ali toi whaolaola le lua ia lofa i lo maota ma lo lawa, tono lo sa, ngā sisenga, matani ngā sua le afiafi, nisi foi ua, whata oto foi tō whanga i saune malo lo. Ia i eri tai tō nunga o lo a vea pene i maftanga i pe o na ta mua foi lo sa ona nei, ia lo tātou mafutai, ia i fōringa le mawa ia fōringa ma mana ma le pa ia o le atua. Manatu e le toi whaatele se whaamtalanga o le ua, a fea tu fo ile au ma fola o le tua sa moi lau tapo inga i ta whama turi manu e fia me se o lau whanua o kilani au te roa nei ia vi ia ma whamanu ina le tua o le hawa noa ma le lau lau lei ia o toi fei loha i fo ia i wa inga o le mata o mata ile tino nei ia malanga au na fo ile tua taulangi ia i sunga i lau au fo ia teito taloto vi ia le tua o lo fa pena ona manuia tu sai tātou le alofa o le tua. Ia o le nei fo ia vanoa ne i ngalo a fi ai si ona vau sa tapu ai mai fo i nei vai aso talo na tau nuu mai. Ia i lalo faiva fo le sunga ia Francis Hara ia mese fo o le senga o toi ina. Ia i aso sa e whaia na wha awawina. Ia po le masina a toa lava fo o uni le afa o tau sang le ua tātou turi le isi afa muri o le tausanga lua fe lua lima i le vai asolona lua le nei ia o iulai ua tātou la asia ia whaaftai atuai lau sunga foi Francis Hara ia mese foi o so atau ia mea uma ua tātou whaia lava mavi inga o le atua ia o le netu la fiafi ia o le ua tātou ia le ava noa foi ma le taimi ua tatala e le atua ia, se tala pupu foi o le malanga o le temi tonu a le ua whaasau ni la usau ai pa mai lo le va foi le na palasi mai le Air Indian. Ia le temi tonu na ia te isi la fia li fo le pona ai ko e kenso le alu le ponga ku ua ngai lisi aso le sukasi la susulua wa le mautonu foi sa mo le mau me o le tala ia lu ifo la susulua le na ia lui fo ai fitu i la na te lei ai ale ni usila la po le leila una tuaia ai na sa wale va ale la te fitu le fiafi ia ai la ni sol mata o malanga le sfarele na so la sutor ia no ifo foi la to mo wale va ngale wati lei ai na to tenso la le va to au mai ele lisia so la stona ia vi ia le tu o le asetala ta to mata tu fo le so ifo ma ia ono le va ai fo yo le ka pai late ma le au va ia la anda tu va ia tu ia te lunga te faila ia tu langa oli le ola o e maru le va ana ru le va ia le o ta tu fu o tu le ti le pi fi ta ma le fi ia mau le to vai wa si la fia ma le do le au va ai tau fa ta si ma pai late ia le o ia so ta tu i lo le ta avale a ru pa o mai o na fele tu ma tau tonga fit ia le va le ia na le au mamana o le tua mfena la ve ina ile mamalu le lalo langi o lo feo ai ia i fai ngā malanga i tau mate le ola ma le oti au mamana o le tua e tapu au ina i pele so i fua ma le ola ia i le tua i le lao le leu tatu toe mafuta fo i pele vi inga i le tua nei fa ola tatu taimi ia ai o le avanoa fo o le a tau mawhai e so atu se isi o vaenga e toi pi e le mamau ese se aru ese le nea fiafi vai ane lau wha fonga Samoa ia male mata upu fo le na wha longo mai fo ini nai vai aso sa fia ngai male sunga fo ia Francis maniso sa tau ia pi o vaenga lava o le wha o la tanga ia male mata upu lava o le ua mai a vaenga e wha o le wha o la tanga ia o le uta atu wha ta Italia tu le vaenga muri o le toia fio mai o lo tātou li whaola. Ia na ona fono whaapipi, ia e apa le mau foi, ia ma whaapena o na tātou tu watu le nganga pa i o le tua whaatoa se le ato atoa o ma ua foi whaatau waa, le mātou foi ngao. Ia whaatasi ma o tou a fionga, ia ma a inga foi ma uo o whaafonga mai, tātou te tumu wha le ngangai i le fisosoani mana le nganga pa i o le tua.
e pu lava fo ini so fa itau la ama fa nga ina ile tusi le mata upe lua le tusi o tani elu o le a o taro sanga ina lo uso nei ia na te fita wina le foi upo e fast ma le ono e fa ngata ma le foi upo muri fast ma le iva o le tani elu le e lua ai o fita wina ni so fa itau ia e pe o le foi upo e toru fa ngata ma le foi upo e toru fu ma le ono le ala le fita wina le mata upo lava le tasi la faita wina lo usa ona ne ya to fale fa upo fasu male ono le tanielu le lua fa ngata le tanielu le fa upo fasu male iva ya ai o faita wina fa upo toru fa ngata male fa upo toru ono o le mata upo la vale e lua le tuso tanielu le fa inga yo ma ola ngona pe fa pele e le tuso pa ia yo luma ya ele o yai fo itono la telefoni ele tu o sia fa na me se lava o to fo o tamama tina so i fo ma tu o e fi nei pokalam ia paulava le tatalo ma le nganga whaaloalo ia to ala ufa fonga fa manu ia le atua i lau wha fonga i le whaita wina o fionga pa ia le atua mai le mata upo e lua le tusi o tani e lua le ama whaita wina. Ona whapa ufa o ai leo Nebukadneza le tupu ua ifo ia tani elu. Ua ia whai atu la tau te avatu ia te ia se tau langa a toa ma mea manonga. Ona whai atu lea o le tupu ia tani elu, ua whape atu, e moni, o lo o tau atua, o le atua o atua ia, ma le alii o tupu, o le whaali fo i mea ua lilo, a ua e mawhaia o na whaali o le nei mea sa lilo. O na watu ai lea e le tupu o le mamarutele ia tani elu, ua na foa i atu fo ia te ia mea alofa e teli ma le siri. Na ia tō fia foi o ia e pule i tū malo uma o Papelonia. Ia sili foi o ia i e pule le au popoto uma o Papelonia. Ua whaatonga atu tāni elu i le tupu. Ona ia tō fia leo sa taraka, o me sako, ma ape te niko la tō te pule i sau ninga li tū malo o Papelonia. A o tāni elu, sa nofo o ia i le whaitotoa o le tupu. Amen, e vi ia le atua. O le asau mai tau, mai fo i paa anga, ale toi wha ola ola, o lo ma whai ona langona ina le tātou wha soa ni, ne tū la fiafi. Tō maa natu pe a wha ape, te ua e alu atu le loto a te asi i wha awhenga inga tau le langi, se tala wha a whaingo fie, ia ma whenga inga tau si fo i mari whale tua. A te ua alu atu, whai atu se tala maalie mo se tala onga le tuspa ia o se wha manuianga. Ai ifo, ma le whai whi au ia te oe. Tu mai fo ia te au, a te ua watu ila unga ruenga, sa o tala noa e wha matala atu le leo le atua. Ai ifo, mai se tangata e le tari tonu i le atua, mai se lava i te tonu whare whai ngā ruenga. Ma natu e tau tu mai wha lata, le nei tala ofo fongia. Tangata na whaata whea mai Yuta. Awa o Yuta o le a ai leo Yerusalema. O Yuta ia e tupunga mai ai utaia. Po le upu leo le au tius. O Yuta o le a ai lea o Yerusalema. Le a ai le tupu. Ia o Samaria. Ia o lona a ai o Israel. Le lau te no wha mo ma fau. Sau foi lau ta avale ane nei wala ta le afole. O le fitu, matua manu wia lo loto whaafitai le sunga i o ia teitu. Tolu le lei pese wha le anganga no wha longo mariti uti o sau lo tawa. Matua manu wia lo loto. Le pese le teine i titi le wha mai e ho i fofo Samoa e ho i sa i dinga. Sau ia i pese fo ia Christian ena lo na lua, ma sau marisi pese au fai pese te ten. Matua i oli e ia lo loto. Sau whaafitai ai le tua. La unga le pese. Mori mau le pese. O lewa na oti Christian. A o le ala unga Christian i dana vi inga. O maliu fo i suliveta. A e longo a le fe au mo mori e suliveta. Ma alo matama whanau o le atunu. O lewa fo i lao na oti tani elu. A o le pese ma le vi inga tani elu. Na matua to e ai. Ma whaapa lasi ei Nebukadneza. O le tupu ma te utia. E le ise e tu ma te e le whatonunga a Nebukadneza. Ona whaapa uwha o leo Nebukadneza le tupu, ua ifo i atani edu, ua ia whai atu, la tau te avatu i ate ia le taulanga a toa ma mea manongi. Ifo le tangata maua lunga i le tangata o le tawheanga. Whaatawhea mai Yuta,
Ai o mai no nofo I lalo ifo lima sa wao ne pukanesa. Le wa matua ifo. Ma whaapa ua tu iai. O se luma le uma. O se whaife au ai ifo I se tangata o lana ekalisia. O se luma le mate. O se pale mia ai ifo I se minister. O le kapeneta. O se luma fo I le pe. Po se manua le pe. I se hao se malo. Po se perestene o se malo tele. Ai ifo atu. Ini leo leo po ni matanga ruenga. Ini tangata mata tau. E hava maana ana I le tua. Fa marifai upo e whaasuma le fitu. O na whai atu lea. O le tupu ya Danielu o whape atu e moni. O lo o tau atua o le atua o atua ia. Ma le li o tupu. O le whaahali fo I mea ua lilo. A wa e mawhaia o na whaahali o le nei mea sa lilo. So le. Kali matau tia. Ma kua susu e a e Danielu le lau pepa ma whaahali. Ia Nebukanesa. A o le ua sui ai. Ma le langona o le nei tupu sa wa. Wa o lo nei Danielu. O lo o tau atua o le atua o atua ia. O le tupu o tupu ia. Ai sea, a leu whamaile tala Danielu. O mea lilo ua le mawhaia au whaatau matau la itu. Matangata popoto le malo tele o Papelonia. A o le ua mawhai o na whaali e lo atua Danielu. O mai lor whai upo e whaasuma le valu. O na avatu ai lea e le tupu. O le mamaru tele ia Danielu. Wana foa ia tu fo ia te ia mea alofa e tele malesili. Na ia tō fia fo o ia e pule le tu malo uma o Papelonia. Ia siri fo o ia I e pule I le au popoto uma o Papelonia. Amen. Tala noa I le pule. Ua tō atu le inati tō. Ua momoli atu le tō faa le atua ma le malosi faa le taitai. O le pule faa le tupu. Ua tu atu I le tangata le taua loa. I le vainga o le societe o Papelonia. A o lea ua fai tau ane ai. Le ai o Papelonia ia Danielu. A o le fesidi mo a umo o le tangata whaatua tua. Tate au sia le tapula o Danielu. O a mai oi. A le fesidi fo ia tau na tongo I loto. O a mai au. O tau pa I e so ta whaatua tua. Ma so umatau e pe o Danielu. Whaata fea ai o a manana le atua. O a mata au I le atua I o lato loto. Ele I lua ngia. I le mata hita mai. O pulenga sa wa matu la fono fasi yo tangata a Nebukanesa. Fa mai lor fa upo fa iwa. Wa fa tonga atu Danielu le tupu. Ona ia tō fia leo sa taraka o me sako ma apetiniko. La tō te pule I sauninga o le tu malo Papelonia o Danielu. Sa nofo ia I le faito toa o le tupu. O ingoa I o sa taraka me sako ma apetiniko. O ingoa o nisi o tupua tau ua. Ma le longo a ua whaahe atu I o la tau lunga e peo nisi wa whamatai. Ai ngoa tā ua o tama I o sa tauraka me sa koma a petiniko. Iai o la tau I ngoa tā ua na wha ingoa ai I la tau e le atua. A o le ua suia I ngoa o tupua longo a e o fo I a Danielu. Wha ingoa ina o ia I a peleti sala. A o tama I o sa kalaka me sa koma a petiniko o Hanania o me sa elu ma asaria. O lato ingoa tonu wa ia. Na o mai lato I o lato pepa whanau. Mai le wha ta whianga. Fa mai le wha mtalanga o lo ta ua marifai upule suma le fitu o la ufai tauina. E whangata marifai upule sfurma le iwa. O na alu atu ai leo o Danielu I lo na fale. Ma na wha ai loa atu le mea ia Hanania. Ma me sa elu. Ma asaria o ana wo. Fai upo suma le valu. Ina ia la tau wha atonga atu. Ia lofa mai le atua o le langi le nei mea warilo. Ia le wha umatia Danielu mana wo wha atasi. Ma le au popoto uma o I Papelonia suma le iwa. O na wha ahali mai ai lea. I le wha alinga I le po ia Danielu o le mea sa alilo. O na wha manua I le o Danielu I le atua I le langi. Toma natu ia Nebukanesa. O se to mai, ma se silafia, ma se poto ua tele na wao Danielu. A le wao feita wina le fai upes furu ono, sufitu ma le suma le valu, sufitu su valu o suma le iwa. E faa mao nia I lau faa fonga Samoa. Na sa ili a Danielu, faa tasi mana wo o Hanania, o Asaria ma Mesaelu. Sa ili atu I le atua,
Se i whaahilo mai le wha le pō. Ua, a watu foi le polo i ngā Nebukanesa, ia arioka le tangata e leo leo ina, i tu au te tele ai, a Papelonia, alu loa e whaani ni i tau la itu ma tangata pupoto ma whaatau. Awa ne tu ua sa manoa, aina mua alu tangata lea, alu ia Danielu e whasioti Danielu, mana uo, a maua so ua vanona, e whita wina leo mata upu lea, a toa, o mata upu e lua o Danielu. E alu atu la tangata leo arioka ia Danielu, a whamaita la Danielu, arioka, whai le tupu e whaatere ngese le muna na whai unga. Oka, te rei loa, e le ma whai e se isi ona tū i luma e avatu se tala whaapea. A vatu ma le matau. O le matau e avatu ma ufi e upu o le file mu ma le alofa. Arioka, whai atu ia Nebukanesa, whaatere ngese lana whai unga. O le whaatele ngese ma le piriota le na tala noa atu ai, ia le au na le atua, aisa ili atua i whaatasi mana wo, i le pawa ma le mana o le mele o te talo. Whamei ele i umala lato whaatonga, i leo tā ua, le i tū taimi o le pō, ai na whaali mai ai, le atua ia Danielu. O na whamei leo le whai upule, lua se furu, whaafonga o te whitawina. Ua whai atu Danielu, ua whaape atu, ia vi ia le suafa o le atua e whaavavau lava. Awa e ona le poto ma le mana, lua tasi. O ia foi, na li ua tausanga matau e ave e se ina e ia o tupu. E tō fia foi e ia o tupu. E foa ina mai e ia le poto i e popoto. Ma le malama i e iloa ma faufau. Lua suma le lua. Ona, o ia na te wha lia mai mea lo loto ma mea ualilo. Ua na sila fia le mea o loo iai le pouliuli. O le malama foi la te mau maia. O le whaatonga lea ma le whaavitai e Danielu. Ina ua uma o na whaailoa mai e le atua. Le wha le pō ua iso ai tau la itu. O wa whaatau mai e popoto o Papelonia. O le ata e ese le matautia le tala ua tātou whaalongolongo iai. Uma o na wha matala a watu le tau ima mea alofa. To e whaahe e iai le tūranga e pule i le malo Papelonia. Whaafufonga la le whai upo e torusu ma le wha. Le ole ato e fufonga ina e lo usa ona nei. Torusu ma le wha e whaangata ma le whai upo na e torusu ma le ono wha mole lava. To o wha. Se i wha matala ai le lo loto ma fe au a noa lo na na mai. Wa ole mataha upu le lua le tusi o Danielu. O le tala i le history o le lalolangi. Le wana na ai ua whaahilo e le atua i lau mai moanga le afiafi ma lau whaafonga i le afiafi le nei. O le pine whaamau. E toe o le tusi muli o whaalinga. E toe mapuna mai le ingoa o Papelonia i le vaenga. O le mataha upu suma le valo le tusi o Danielu. Whai maile, a moso ua vanona whai taude le whaaringa na suma le varu a mata i upu whaapenei. Ua pa u Papelonia le aitele. Ua ia whaainu le lalolangi uma i le waina o le toa saa o lana whaitaanga. Whai maile o le whai upu e whaa o le whaaringa na suma le varu. Ia o tau o ese ai. Le vala au i le tangata pa ia o le atua. O ese ne te ua tātou o na nā whaatasi i le waina o le ipu o lana whaitaanga. Whaafetai ai se atua. Ua tau mai lau mai moanga ma lau tāpua inga. Ai te le i maliuma o woti. Le plana le atua. E pe ona whaailo e le atua i le Jeremia e lusuma le iwa ono whaipa suma le tasi. For he know the plans he know for you and me. For mai wai loa ele tua landa porka lame mo o e moa. The plans for the future and the hope for the future. E se le matango fie. For I know the plans for you. The plans to prosper you and not to harm you. The plans to give you hope and a future. He has a plan for us. Le atua i aila na fuafuanga, e aila na fuafuanga, e aila na hope, e aila lumanai, e aila na peleni mo oe moa. Usi la lau whaafonga le whai upule e torusu ma le whaangata ma le whai upule e torusu ma le ono. Le iso vainga o le wha le pōna, le ma whai ona wha matala ina. Ai wha matala e le tangata
e matau, e ana, ma whaatua i le atua. Tōru suma le whaafanga ma le tōru suma le onu whaamune mune. Na e sila ua tō fia le maa, ai le tō fia i lima. Na la vea ai le tupua i ona tapu vai na whai i ua mea ma o mea. Ua nuti lili i a mea. Tōru suma lima, una nuti lili whaatasi na ai lea o le ua mea ma le o mea, o le apa me mea, o le a rio a tō ma le auro, ua pei o a puti i le mea soli ai saito, ua le lea i le matangi, ua le maua lava se mea la tau te iai, a o le maana la vea ai le tupua, ua vea lea ma maunga tele, ua tumu ai le larolangi uma, tōru suma le ono, o le wha le pōle nā, o le a mātou ta uina atu fo i le tupu lona winga. Amene. Wha matala ma le wha utauta. Ile i wha matala ina e Danielu ma se fia ni wali. Ile i wha matala ina ma se loto wha mauarunga. Wha ai upo a Danielu. O le wha le pōle nā ne puka nesa. O le a mātou ta uina atu fo i le tupu lona winga. Amen. Ile wha i ungala wha i po e tōru suma le varu. Na wha matala i loa le vai ina o le wha le pōle ala le tupua. Wha maile, wha i ungala o le wha i upo e tōru suma le varu. O le ulu aulo. O oe la valea. Amen. Makua maka utia ko ke sila fia Samoa me se foi o pa anga tatou poka la me rutoi wha ola le urua i alofa. Ka utia i o le kala ne tupua. O le urua i wha le pō. Ai mana tua. O le mataha upu mumo le tusi o tāni elu. O le taimi lea o lo pule le tangata leo i akima. Ua tolu tausanga o tupu tangata leo i akima i to tonu o papelonia. Ai sawaile i to tonu i uta. Ai sawaile o sofa inga. Sawaile o sofa inga tangata leo Nebukanesa. Ma whaatama i ai ma le peti i lalo le malu lena saunia na fausia e Solomona. Le malu leo le whenga tuai. Ave umale aulo male tamao a inga. Ave maipu. Ipu aulo le maru. Na avatu la mateu le leie Nebukanesa. Ipu ia. E le iso ona whaia fo i Nebukanesa. Ai umatu le taimio. O le taita inga Nebukanesa ai. So i fua mailo na tali o Pelesala. Ai sauta maa loa wa au maia ipu ia na teu elona tama. Nebukanesa. Whaia le lato inu ngā ava. Fia maana ava maana pālake. To i ina o le malo. Ai va ai le upu le ana tusi mai le pensina i le wall. Mene te kele operesa. Amen. Ele i umona wha matala ina le ave fe au na toe fe au i foi tani eru e wha matala le winga le wha le po. Ai wha mai na umatu lava le miti na ma toe o mai ata ngata mfasi o tia lo Pelesala. Wa o loa oe. Wa o fuo tia oe. Wa e ma masangia. Le winga na le upu. Mene te kere operesa. Te maua le mata upe lima le tusi o tani elu. Ono le tātou taimi. E whaia lasi. E ui o upu whaavalo anga. Ai eile langona te tauna tātou malama. Na e sila fia ua tō fia le maa ai le tō fia i lima. Nala vea ai le tupua i ona tapu vai na whai i ua mea. Ma o mea ua nuti lili ai. Ia mea. Ona nuti lili whaatasina ai lea o le o mea. O le ua mea, o le o mea, o le apa me mea, o le ario atoa ma le aulo, ua pei o le aputi le mea soli ai saito, ua le lea i le matangi, ua le maua lava se mea la tau te iai, a o le maana la vea ai le tupua, ua a vea lea ma maunga tele, ua tumu ai le lalolangi, o le faa le pole na, o le a mātou tau ina atu foi, i le tupu lona winga. O mawhauwhaunga ia leo o faa matala atu, i le tai au sili leo arioka. Eva ai tu tau ale tangata leo Nebukanesa. O na halu lo leo arioka ua ofa atasi ma ulu atu na mauta tupu. Wha matala ina ai lo leo. Va ainga lea le tupua ma wha atu lo leo Nebukanesa. O Danielu ya Nebukanesa. O le ulu o le tupua o oe lava lea. O le ata na o le aulo. O le ata e wha atu sa ina i le manu o le tupu o manu vai wha. O le leona wha mai e iai ona apa au. Le pu lenga o le malo o le auro. Wha atusa ia Nebukanesa. Le ulu le vaenga pito i runga o le tupua. O ngā lima ma fata o le ario. Na wha ata lea i le malo lea o le taimi o le urosa. Le wha mai na wa ai le urosa e maua lunga le isi tau au. E maua lalo le isi o na tau au. Upu wha peretani ai uploaded.
o le winga o le nā mea, e mahalosi atu peresia ia me tai, tu lai mai le mahalolo na lua lea o le ario o le fatafata ma o ngā lima, pingi le mahalo lea o le aulo, po le hulu, ia po le leona, manu, o le tupu o manu vai wha. O mai whaatasi mahalo ia lua o me tai peresia, ai le mahalosi me tai, e mahalosi atu peresia ia me tai, le history le wana nā mai le wha le po. O matu le nā e sau le mahalo lea, o le apa me mea, le manava ma o ngā vai se tulo. Te maua lava le mata upu atoa lea. Ai whaatusa le mahalo leo e leni, le ata o le isi manu vai whao le nā Mary. Whamai e whaona uru e whaona apa au. Le oso wha inga na whao matia i mahalo e lua o me taim peresia. I le oso wha inga le mahalo e leni. I le taita inga ale sana le siri. Ai na oti tala vou lava o na le mahalosi o le hinu i le ava malos. O matu le atu lai mai loa le malo le ua mea. Mai turi vae o i lalo i tapu vae o le malo le Roma. Le malo le manu ma ma le manu ma tautia. Le ala o tatou baba ai le vae ina o vae ngai wha. Ai to toe ai le vae nga o tapu vae wha mai o ua mea isi mea. Ai o mea isi mea. Le ala wha mai le wha upo toru suma le whae o le wha upo toru suma le ono. Ua ta avale mai le maa matai ai le tupua lea. O na nuti li ina lea wha mai a. Fa mai wale lea e pe o le mea sori eri saito. Pe o le aputi wa le lea i le matangi i le mea sori eri saito. Ai o le maale na tai ai mama lepe ai vaenga ese. O le history lea o upu whaavalo anga. Fa mai ua tupu tele ma ua tumbu ai le lalolangi. O ai le nama. Le tātou te sauni e whaatali le taimi e taa vale ma iai le maa. O le ata o lona toia fio. Whaalua mai. O Yesu le maa. Whamai o lona longo a, o lona tala a ave, o lona maliu ma lona fasia mata ngā. Whaatautawina i le vao le langi ma le nei lalo langi. E ta ngata i utaia na lato ala langa, o ta itai i utaia na lato whapeifo, whasa tauro ia te ia. Whasa tauro ia te ia. Tatala mai parapa. Lo lato ala langa. Le alave si sina hai pia le toto i motu i eisi sae. Ia i lunga ia te i mātou. Mama tau whanau le toto le nā tangata. Ai whasa taulo ia te ia. E ui lava fo ina whawhano. Pi lato na ave whaalua ia Yesu. Lo ke riso lo ua li manu malo. Lo tātou pāseka. La tātou toi tū. Ai whamai na whawhano a pi lato. O te le i loa se me salai le nā tangata. Alu watu fai male avea ina momoli atu elo na fale tu ale tusi. Ma tuli whanati nati a Pilato. Alu e fai a Pilato. Lau le tusi. E lau watu fa mai Pilato. Wa ai o ene te wa e mau le nata ngata a mio tonu. Wa o lai ma o lai loa i lau fale po le nata ngata. Na fu ai o na fafano Pilato. O le ato le fafano, o le ato le mamau. E ui lava la. I le fai unga sa te tauna fai male ata mai i Pilato. E ui u leo na langona i o na talani. Na fai aila na fai unga. Ua manatu ilo na tiute. Ua manatu ilo na tofi. A ua le tu. Ile mea te tu. E te tauna tu ai mo le vi inga o le tu. Ai ata ni elu. Saka laka me sako ma apeti niko. Ele ai foa. Tūlanga mawalulunga na tō whiai la tō e Nepkanesa. Ele ia i fwai ngoa longo au tupua. Whaapau na sui ai la tō mori mau. Le ua i fwai na mata upu e lua. A e o tu mata upu e tolu o le tūse o tāni elu. Ua whai ai e Nepkanesa le isi tupua e aulo mai a le vaenga pito ilu mai taua i lalo le vae o tupua. Mai oise tasi e le ifo. Whapena hana sunu le o ngā mua asa. O le test mo sakalaka me tako ma apitiniko. A mawala so wawa no te whita wina. Ani mata upe tolo tu satani elu. Whai upa sifuru wono, sifuru fitu ma sumale vadu. Wha maile tali atama iena ua mori tai atu e tangata kale taia. Malato avatu ya Nepkanesa. Nepkanesa. Lele ua tau solo mua i tangata na e tō fia e avea ma leo whaito toa le tapo inga. Ona le ifo le tupua na e fatu wina. Ave lo leo le polo inga lona lua Nepkanesa. Ia na au auna. Ia to e whaia le tapo inga. Ai se tasi e le ifo. Ia sai matongi lo ngā mu. Whapupu le tala. Wha mai tala ata mai e le whaiupuna suru ono, su fitu, su valo tani elu e tolu. E lea o ngā Nepkanesa no matou tali atu i ate oile mele nei.
Tu sa foi pele saulo mātou o tua. E la vea I mātou lau o ngāmu. We never bow down. Ma kou ke le ifoa. Ku kusa le lei matani e lua. O ha mai oi. A o ha mai a. Fesiri e tau na tuu ye yo tātou. Tātou vai o a ao mau vai. Po tau lata so tātou whaatu o tua pio whaatu o tua o nei tama. Fa mai walili vau nepuka nesa matoi whaia le tāpo inga. Ai fa mai le tala tani a nepuka nesa ia wha afitula. Ona sili aile a asa ole ona ungu mailo na asa masani le ua toi lifi le numela fitu. Fa afitu ia sili atua ile a asa ole o ngau. Ole ase tala. Fa mai na tau ai atu tamaia. Ai na pu e mai e pe ole pu e pepa ila tangata na lato fetongi a sakalaka me sako ma apetiniku. Ma mu ile afi. Awa te itu la fale le tupu. Fa me atu e asi atu le ngau. Alo lato mai tau. E to toru na tongi lalo. Ai vai atu e to o fa tangata. Alo tangata la ta imua le to toru le tongi lalo. Fa mai e pe ole alo le atua. Una lu watu le male leo fa ma I ne pukane sa mai ufa la talata ile ngutu le o nga uma ye fa pe atu sakala kai me sako ma apetiniko ai tali mai tama o le ngana la tu spa ia meta o petolo tu so o taniel fa mai e o se si u lau do la to lau e o se pito la e o la to of e o yo la to se vai e le imanu afi fa feona tu pulemia I foto ele ma fa yatu le taulanga ya Danielu. Ile mata upe lualo no fa non pakalafa fa I ule fa no le fa su mne iva. Au le o mal mata upe tolu a to I fo tupua. To fa tu wina fo tupua. Wale aulo na le ulu se tu lo la fa fonga Samoa. Au le tupua e aulo ma ya le ulu e taulalo ile tulanga e tuai. O atu le mata upe fa. Talo fai. Bo to li ua fo ine pukanes. Bo tongi si to ina tani elu le nanga li leima fa matala le fa le po tongi lalo le ongau o I tongi tono le lua o le ona to te sila fia e leo se taimi tala vou o tani elu na tongi e lalo o le valu se fulu tau sanga Samoa valu se fulu tau sanga tani elu le na tongi e lalo le ongau pe ona o maua fa leo atu fo inisi taimi o tatu fa soa la sau mai tau I so grandpa po so grandma na ua valu se fulu pe o vatu fo I le valu se fulu po na wala tai fa manatu lo na varu se fulu se taimi o le nei vai as pe afika le varu se fulu tau sanga o tani elu na tongi ila e tongi atu ua matua loka ele atua ngutu o manufe ai o tupu o manufe ai ua matua ngungu ai le se manu na fia lata iai le manatu se le ona e manongi se tau mafa ai sea e le mafaiona ai se mea le pa ia le mea pa ia le mafai ona lata ane tātou wa auta I aile matua launga leo te tele ani tama o le tawhianga. Saka laka me sako ma apetiniku. Tā ngata longo ao le atua. Se fe au momori mo oe. Le ala ua maea uma vaenga ia e lima o le tupua. Uma le vaenga o le aulo, uma le vaenga o le ario, uma le apamemea, uma le vaenga o le ua mea, aruifo I tapu vai ua mea isi mea, ario isi mea. Le te soifua ma o wola I taimi o tamata mai vai o le tupua. Le tātou te whaatari le taimi e taa vale mai aile maa. Le wha mai aile maa te o rusu ma le whaalo na whai pue tō rusu ma le ono. A o lea aso ma le tu aso wha mai e le loa se tasi. Wha mai e su e o lava se angeru na te le si la fia le aso. Le aso lea. Le aso e a fio mai ai e su. A le whaanono anga mo au lava ia. Fa mai o le afio mai o Yesu e pei o le sau o le ngao I le po. Fa mole lava to fa le mamuli le fa ina ile tatu fa so. Yo ane evangelium ta upu e lima alona fa upu e lusu varu ma lusu ma le iva fa mole. Yo ane evangelium ta upu e lima ya alona fa upu e lusu ma le varu ma alona fa upu e lusu ma le iva fa mole lava. O le tatu te ye lava le tatu fa so. Ya o tala tu watu ina ya te oi. Va ai lava ma le alofa. Va ai lava ma le tatalo ma tuu ina tu pesi o tātou watunu. Wale aise se ngau mei na tupu le a ai. Na pu lea e ne pukanesa. Ma mea ua a fia isi o tātou watunu. Ua mo o mia ni tani elu.
ni Mesaelu, ni Asaria ma ni Hanania, o ta ngata matatau i le atua, e avatu le fi le mu, i le osa ma le matautia o le ngangana, ua whao ngā ina nei, ia e meise, ia ole tausili i le pule. Samoa e, tātou tatalo, tātou motu ma le taula, tātou manatua si o tātou atunu, le tātou va ai atu, ia fianga o iei nei. Tātou talo le se me whaingatai le tua. Samoa lo na whaarupenga lo na tanga vai, e whaavai le tua. A wane, tātou tu ina atu i le tua. Mātou whaasoana nafi manisi fui o au pa anga maa uo. Mai o nisi o lātou ainga tō tino, wa unfriend, le upu wha peretania, wa unfriend po upo loka mai lātou, e a vatula lātou tu a lalo i tu lango Samoa. Mai ia, nā ratou no wha o tō nei, nei se mea tu mai e fua o tō, tu lou lava o tō fufonga po o tō isu i nei Samoa. Ia, ne tātou wha alongo le ngangana, tātou tatalo, mana tua Samoa. Samoa e wha vai le tua. Ia iaini tāni elu, ia iaini Hanania, ia iaini Asaria mani Mesaelu, o ni tangata e whapena ona o ngā tutonu o lātou o langa i le atua. Whafonga la i le mori mau i Ioane, tapu vai tasi lava i le vaenga muri o le wha o le tanga le taunu, ai po le asau whafonga iai, Ioane no mtau pe lima lo ne whai upo rusu ma le varu ma le whai upo rusu ma le iwa wha moni. Aua tau te ofo i le nei mea. Awa e o mai le aso e whaalongo ai lona leo i lātou umai tunga mau. Ma lātou o mai ai, e poro sumaleiva. O e nā mi o le lei, e toi tutu i le ola. A o e nā mi o le anga, e toi tutu i le whasala. Aua tau te ofo i le nei mea. Amen. Awaia, o mai awa e o mai taimi, e o mai le tausanga, e o mai ona po. O lono winga o le tupu whaafitai le atua ua tau mamau mai. Le tala o le tupua na whaamatala ina e Tanielu, ai whaaiu i le taa vale mai o le maalea, whamai ua tupu ma ua tumu o le lalolangi uma. Pe a whaamatala ina le whaai unga o le mata upu lava leana o whaitawina, ma le whai upu e torusu ma le whaa, le na whaitawina lo usa au auna, whai upu e torusu fitoa nga i lalo whamaia. Whamai o le maa e le ipa i ni di maanga sala. O le maa na whauwhauina i a au mamana o le atua. O le ua taawhine i le atua i ona au. I le pule ma le taimi a le atua e taa vale mai ai o le ata o lona fio mai. A o le ufa mai le mori mau Ioane. Aua tau te ofo i le nei mea. Aua e o mai o na aso. O ai aso. Le aso le o le fio mai o Yesu. O e na mi o le lei e to e tutu i le ola. A o e na mi o le anga e to e tutu i le whaasala. Tala o tau pou e to se furu. O ti le anga vale, ma moe i le tū tau matau. Ai whamai le whamatalanga le matei o lusuma le whawhai upo e lusuma le fitu. Pe ona emo mai o le wila mai se sa e malamangia atu ai sifu. Whapena le sau o le atari o le tangata. Whaalinga na alon matau kumo mualo na whai upo e fitu. Whaauta wa e fio mai o ia mao. E loa tu foi o ia e mata o tangata uma. A toa mai na tu ia o ia. E tau foi tangi tu itu ainga uma o le lalolangi. Ona o ia e moni amene. Saini e lo male tua. E moni amene. O le fia mai o Yesu. E loa e mata o tangata uma. Ai o le ese esenga. O le taimi. O le whamasi nonga tonu o le atua. O le a oto ai le moe moe pe o le upu o le nganu. O le ata oto mai ai le whai unga le whai tū aua e pe o whai unga wha masino le ami o tono le nei lalolangi ai mori mau lau a ngelu o lau loia na muri lau soifua malo uola i aso matemi uma Samoa o e whaatari o ousa auni e mo le fio wha alua mai ma le taavale mai o le maa le whai mai e loa atu e mata o tangata uma. Aua tau te ofo i le nei mea. Wa e o mai aso. Le tātou te whaatali atu iai. Le aso le fio mai o Yesu. O e nā mi o le lei. To e tutu i le ola. Le langi ma le ola e whaavavau. Le to iai se oti le to iai se mai. Le to iai se puponga. A o e nā mi o le anga. Le paafi ma le te io e whaavavau. Amen. O le tau i lava. O lau.
malana na fai. Anga le leile atua, whaamanuia i le soifua mātutua o tātou ta māmatina mātutua, pa anga māsani ale tātou whaasoa, toi whaolaola le rua i alofa. Tainane, sunga i whaafenga inga tau le langi me whale tua i punonga, ma tāpua inga ese le ngata i Samoa na lua maso o stafara lau langi. Tama whanaua Samoa, sa unia tu fo i fita i tunga i whaiva ma whiau masani, o le vai asolo na lua o le nei fo i masina o lona fitu. Na ia tātou whanau, sa unia tu le vai aso whai, o le lato whai ngā malolonga i tuang, ia iai le anga le lei o le atua. Ki tau lia o le whala, le apurusia o le tōwhanga, i ta māmatina mātutua, nisi o iai mai wha umi ma mai tu mau o le olanga, nisi fo o awhia le COVID, ia e mai se fo o nisi o la ngia ia fio anga, ia talo ia iai le mawhana whana o le atua le loifonga maringi, e le utu vai le aso ma le aso. A vea le ata o tāni elu, mana wo, Hanania, me sa elu ma asaria, whaangua ai o ele tangata whaatuatua, ia tātou wōpea, malo tātou atua, o le tai ausiri, o le atua o le manumalo, o le alii, o le file mui lau soifua, malo uola. Tātou whai ule taru. Mātou tamau le langi, ma e ale ma ua fo'i avanoa, whaafitaita ma, o la ua fionga lava te au mai ar file mu. Pei fo le fe au na toe mo moli atu, i le lua te Salonia toru, fai upe suma le toru, le au soe au ato te whaavai vai le amio le lei. O le nā fo le fe au mo moli mo i mātou, o le amio i le lei, o le mea fofoa ma tupu mai, i le whaavai o la ua fionga le tu, o le upu moni. Pei fo o na au mai le fe au na avatu fo i, e lau o ono Paulo, i lona tali i wha le nganga o Timoteo, lua Timoteo mo mua fai upe fitu, au mai ai e li au mai le nganga pa ia, e fefe ai pe matau ai, a o le anganga e alofa ai ma mafau tonu ai. Whaaftai la upu moni, mātou te mafau tonu ai, mātou te matatau ai, ma mātou walo lofa ai, ma toi o sia, whea ngainga ua ma mau ma oe. Ia alofa i o tangata whaafonga, ia uru matafo lau upu le nea fias. Susu ua i o lato whina ngano malotu, sau nia i mātou e pe o tāni eru, tangata tū mau ma whaatutua, e le malua ina, i whainga tau whaafefe, ale whiri mana au. Whamnuia sa moi ta whaafio le laulangi, nuia o mātou ta mamatina, pa anga masani ana mātou pokalami, o na tutofi, e meseo whaletua. Whamnuia foi, nei au nanga le litio, i au kinani, i au tero nei, whamnuia foi lau auna i a teito, whaletua mane no whaaro, au auna whaife au lo lato ngaru, lue whaatasi male e kalesia, whamanuia lau fio. Whamanuia foi, i nisi o tā pena mai, i ai pokalami whai o le nea fiafi. Whamanuia mai foi mo i maa ua, pe a malanga tu rungo le ala, tai, ma ave ta avale lau fio. Pongi sao le polo whaatu sao le whiri mana au, le oti e lama mai le, ai manino mala mamia umai lau fio lo mātou o tua o le manu malo. Tu mau mai ata mai o mātou rungo malava le alofa tu noa lau fio. File mo Yesu Keriso ato aita ma male maftanga mawhanawhana malua ngangsa. Nei e o le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Amen. Oh my, yeah, tato alalanga, ile tupu siri
Maria everlasting praise yo mai tato wol fallo le li ta te vi infam nu ya te ia pa vai to ele tato proclame to fa lola le wa ye lofa te pena ina e le leipo le to te li mo sunga to ina ya to ala man fotu pa no ya mes for sunga to ina ya to fa ba fefe mo fa ma no man fa tai so ngai to ina mo nei proclame man vier po atu lungo ala man vier po mano longo le poto e fo i mai fo i le sa mo mo pe au dia le lofa maranga le rota to matai ono minute ona tane oni tuna iva tane iva man mano le pomoni pasta titi sal pe mar per to ya tania tanto proclame le na tani tu la spulu tau longo atu at sai man pa mo e te tono maloli lau ta po inga Samoa to pata lofa tu le ngang pa lolo ma lo la male pale ma lo fo lau ta to moa file mu le ngang le le nei po ya ma su tona ya tu le man lama sa pe ngai mata po inga le lama ngana ba to fa ma no ma pa tai ele ma lo ta to no ma lo fa ma lo si le pe ngofie pe lama no fa ya to le manu lu pe ngai ta to manu lu tal tonu a mano loa nai to asin sine moto mala ua tua mata ngo fienea pa mo le lofo le ilana pa mano longa ya to lofa tu ai pa taina to ta to tu ho ya non fa nau sa pa ma lo si ta po inga le se vi inga o tangata ai mo lunga vi inga fo i le tua i lo na lofa mo na le me so le manatu mai ma pa ngai no lo to so i fo ma ta to ola pe no pon fa ma non fa taila pa ngar stop ya le tua ele te pena ino la ungo nei aso ya lu man mana le opu a wani nganga mo ia malona ma lo fa tai le wa ta pena mai ia pasta titi salpea male per to ya tani a mortato proclame ma lo le moni fa tarabati ya ro peta pele ma sina ma inga pena fo i ai fo i fa pili la vea au malo lua po alole fili malu ya me la to malama au kuso so amali ya ma ai ngaro pa pena ma puta mai lunga o le tato proclame familia le tua o le tato proclame e manu malo le pomoni semela la pa ponga Samoa. Chala la falo ia machala fai toto olo uloto sauni etalia le pai mai ola soy puana ola e paia e ai le mana wa o falo ile mai lo fofoga le alie Oh
Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Praise God. Praise your holy and mighty name, Father. Wonderful Savior. Hallelujah. Ia tele ai le whawhetai tama. Ia tele ai le whawhetai mai loto o lau whanau. Hallelujah. I lau wa fiolo mātua tua. O leo lo soifua e whawawau. Amen. Pa ia e mamalu a siri ese lau wa fio tama. Le tua mia tono. O le tua moni e to dasi. Mai le vavau e o le whawawau. O le na mua ia lofa mai. Amen. Ia vi ia o e whawawau tama. Whawhita ia lau a fio leo noi me uma. I teimi uma. O le nei fo ia so le whawhita i siri. Lau whanau tama. O lau whaolatanga ato toa wumona whataunu ilunga o le santau. Mantu whawhita ia lau a fio i lau upo o lo ola o lo onga lue. Amen. E le foi fua e whawawau I so se teimia o so se mea tau alanga ina mao inai. Praise God. Whawhita ia lau nganga ba i o le so soan sili wa e fua I mo tangata. Amen. Mō lo ma lo mō lo vi inga. Praise God. Ia vi ia o e whawawau. Whawhita ia fiafi e le foi fua tama. O le whatuatua mātou te awauna ma savavalia ia leo le tino mai o mea. Amen. So se mea ua e whetalai ma whailo I lau upo. I le ngalua lua nganga pa ia tamailo na vai tonuina. E I ua mea uma, siri o wala siri ese loa lofa tunoa. Amen. Whataunu ua leo le loto le tangata. Malu pui o aolofa o tangata I so se mea o iai. Tu mau ia te ola vi inga nei ma so uma. Tu mau pialo ma tu whatawa. Hao leo ngota mauna a veama. Whamonianga mo Samoa wau. Ia vi ia oe. Whaftai tele tama. Ala ia Yesu le whaftai. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Viele Hallelujah. le foi tula le fiafi. Pena ona tuatu le au fatalofa e fatalofa tuai le tatou po kalami e manu malo le upumoni si o tatou atu nupele o Samoa e le neva ingo le fiafi e fatalofa tuai ma o falofa tuai iso se Samoa lava i o fia lava lo au tuai fo le tautua le nea la leo e fatalofa atu fatalofa tuai fo I au sensino Samoa sa mama tina matua se ia o lava ialo mawhanau whatalo whatu fo I tatou viewers I lunga Facebook ma le YouTube ia whatalo whatu ai tatou po kalamele ne a fiafi whatalo whatu fo lau au na ia taito matou ngā lue ne a fiafi malo le whamalosi whamanuia tele le atu e lau sunga ma le ainga ia e whatalo whatu fo I le usole ne a fiafi tatou no lo tapo ai mai New Zealand nei, Samoa, ma Australia, ia le ngata ele ai mai se lava le so se tasi lava ia lo fai le atua la inga fatu tua lo fa pena ono tapo ia le nei por kalami. Whanga ina le ona fatau wa o titi sali pia tatonu lo whamanui ina to loto. Whamanui tele le atua fatalo fatu ai. Ia ona la sila so fatalo fai le nea fiafi. Ia le se sunga ia titi sale pea le avia ma avi fe awa le atua le nea fiafi. Ia nā tia lava lo tangata fatau wa awai fatau wa a lava lo tangata le tele o wa aingo I tangata. Ia ta tonu le whaunga mana le atua o lo o whapena ona mawai pele malo si whale anganga tau alanga le upu ma le awhianga pa ia le atua. Whamanu ia tele le atua lau sunga. Ia mai se fo le whafonga anga si o tātou atunu pelo Samoa le nea fiafi vi ia le atua. Praise God.
Hallelujah. We are nothing without the Lord. Amen. Matango fielo fatalofa fatova au tatu tangata. Ya nali o fa leo fatalofa e manatu foi e le wa upe fatova foi. Ya antonu foi le o au ni pa ia ngai ke manga o ai au ia. Ya malia ia. Laval pa ia le tua tatu te mafuta i mafafsanga ia. E le se pa ia so pa ia le nga. Amen. E le se pa ia. E me whaino tu e whapea tu fo i te lata lo li pa ia o le tua, le pa ia o pa ia. Ia, o ngai le koe fia pa ia le vevesi e Samoa. Amen. Pa ia ngata. Ma vai. I re maua e fusi ola e whawa skangaka. Pea o nei lata mai la ngona le alofa tu noa. Le pa ia o pa ia. Ia, o le na, Ia, via le li. Malo mai tia. Amen. Praise the Lord. Ma ngai ale, ma whangwhanga o la kungua. Ia kai kari ngā whanga u Samoa so le pi. Ia e kake whewari le malulua le kungua li. Ia. Praise the Lord. Via le li. Anga leile tua ia te ole ne fiafi Samoa. Tolu fitu tasirima iwa tolu. Numera mwhaina e wala au mai ai. Ia no whatapena fo ia le sunga ia taito. Ia nā te whasoso mai. O le awa noa. Mo i lantou e mana mia le fesoasoani le polkalame. Praise God. I so se vaenga o le tuspa ia te fia malamlama i ona tūlanga. O ni awa onga e te tau, o na awa wina wha malo sia pea, po o ni awa onga e taua le malamalama e le o toe awa wina wha tūlafunoina e pei o na awa o mai ai. Ia leli. Nau te tala tātua fiafi. Let me say this tonight. Ole alofa ole tua le fsiningia. E te lol mea e matautia Samoa. Tano pia Samoa. Ola matuan to o tele o te ngata Samoa. Ole will be very disappointed. I le aso lea. Hallelujah. Ia leo se upufatu o le whetalainga Iesu. E le sawa tu le langi i lantou o na whai mai lea li ie. Na le whai ale whina ngalo lo ta mai le langi. Se tasi fo yo taimina whamanino aima whaongaina e Iesu Keriso i e sawa onga po se. Hallelujah. Powerful. Se whatau te whapena. Ai o loa fifi mai se whiau e le te tauna mamasangia i ate oe. Mai le aso tu lai le matai ma te puni le whaitu toa e pake ko aku whafu. Pake ko aku ma le leo. Te tala mai. Sa mantou ai, sa mantou feinu, sa mantou mafuta, sa mantou perfeta, sa mantou tuturi te moni lo suafa. Ai sau le leo. E leo se leo ke fie whalongo i Samoa. O ese. O te leilo o tau. Heavy la. Hallelujah. O le winga o tala Samoa. Whafonga matutoa. Hallelujah. O le jelo tantou. E te leo i loa. O mea tia o wina mai taru tala ngia pe te muri ma wina. Ona e le o nga tasi ma le upoleli i. E te leo malama. O le toi tik lea o le whaasalaina o lo tangata. Po le whaafanoina fo i o lo tangata. Ia. A tonu whaisi hevi la kiki foi. Ia. Via leli. Let it be ono lupo le tua. Fesoswani ia joy. O le jelo tātou tangata Samoa. Whaftai le tua lave ina tangata. Pele talia inisi. E le avea le leo sikai ma le fia whai mangaku o le si Samoa. I le upumonia le tua. E le e foi fuai. E le foi fua. E le stangata la whama ulalo mutalia. Amen. Praise the Lord. E manatu foi manatala tuspa ia. E o afo ia se tuloa i le pepelo, ma le ola pepelo le tangata e vi ia ia le tua. Aisea, whaalia ai le matau tia o le tua na whailo. Ia, e le lilo ai la lose mea e tasi. Amen. Praise the Lord. Anga leile tua ia te ole ne fiafi Samoa.
Te ono te whapea tu nefiafi. O le tō tele i o Samoa. Whaaftai i le tua. O lo maua lewa noa e wha maua lalo i le loto te ngate i le tua. If not, yeah, hallelujah. I won't be surprised. Out of the population of Samoa, like Samoa ma Samoa i fafo, tu fantasi, I won't be surprised ba for le ako se afa, se 25% or even se 10% o kanga kai la veinga. I won't be surprised. It's sad to say, definitely sad to see and to know. Pe afu e lupa le tua. Ia ai. Praise God. Wana se, wana fata wa, wana se ave fe au, not only wana se ave fe au Samoa, ai o se fe ave fe au foi ua ingu sua malie o le wha maoni o le fe au. O lo tau walanga. Wana o Yesu na whasata roina. E le ai se sia o onga o le tuspa ia atoa e te toi tau mawhai e toi whapipi. Tau whawhai lo leo e te launga ina ma tau whamatala. Nothing. You read through the Bible, the whole Bible. E le ai ma se sia o onga o le whea ngainga tua e toi whapipi i ai. Amen. O le whea au lea e le mawhai a ona suia as long as we live i le lofo le tua le ngata fo ilunga o le polkalame le tio Samoa. Whaafitai le tua i le avanoa. Ia manisio platform o lo ua. O lo mori le whea au i po aso lulu. I po aso nai. As well as le teme le service le aso sanga o le upu ai oko. Hallelujah. Yeah. Praise the Lord. I won't mal famo lalo ia o avanoa o tapena le tua le teme le tua pe no ta ua. Ia pe le kemi le ko vikinga fanga ngau merkelo por kalame ia. Le o tu mo lungo le media. There is no doubt la ye por kalame manui ai o ia ngamo o vi ia le li. Out of most of them, yeah, fanga ta. E fisiring ia tau nunga oi. Via le li o le ta ua le o lo malama. I lo vala awina ma le upu a le atua ia te oi. Praise the Lord. O le whainga tāle mea, hallelujah. E le kua ia, e le tua ia, nau te tala atua, e a whaia ke whilwhiri ke whafafonga pea, ia vi ia le li. Paua o lea te tala lo loto, as well as those o lo manuia le loto lupu moni, ia keep praying and remember us in your prayers. Amen. Hallelujah. E leo se kala ingo se lotu. Amen. Never was, never will be. O se kala ingo se loku le whiau, even to tonu fo le tino ke riso po le tino po le ministry o lo ngalue ai ma le whamaulalo. Hallelujah. Praise the Lord. O le whamaulalo nau tātou loto sa mōna antunu bele. Hallelujah. Mawalunga anto atoa, malia i le fina ngalo le atua tamaha i le taulanga no sia i lungo le santaru e lona alo pele. Hallelujah, Lord. Amen. Ya, e tele ana, nisho taimie, tama whailo i manta fesoasoani, tama whailo i manta fesoasoani i le lofo le tue le loto. Whama tala ni mea se. Hallelujah. O lau upu e taua mi tonui nai oe, o lau upu e whaasalai nai oe. Samoa le tunu pele, o le fisosoani antu. Be very careful i upu te tau tala ai ma se awa onga o nai te muri mawina mai manatu e sao ai se se. Be very careful. I've been inviting a lot of people, how many times you lungo Nepal Kalame? I would love to have you. So se auna, so se Samoa, so se Kaikai, so se Samoa. E fia whasoa. Ai manatu i se mea o ngā i o nei whamanui o ele tua e o ngā tātou Pol Kalame te fia susu mai. E lo skala ingo se loku sau ka whira i maa. Ka ke kalia mal wha maulalo ka ke, man. Le skala ingo se loku, man. Praise God. Au ki kalia mal wha maulalo pia kalongo mai mal wha mkala le upu koe. Wha manino le upu might. I will thank the Lord always. Ma o wha whikai fo i se Samoa i se loko. Koa se loko mi whainga susu mai. Hallelujah. A wal kele o le au, le fia ma le au kawai maa ma le au disagree. Tele fo i o nisio i la tau o whaifi au. Al whainga tāna e le ma whainga o mai e susu mai ma. Ia langa whainga kāri.
E whainga ka, o le whainga ka, e leo kangaka le whakau wale ngo whakue, la inga whainga ka, o le whainga ka, langa e moni ma whamaoni le upu moni. You can't beat it. Amen. E ke fiu, e ke whikamia, e ke fiu si maukuspa ia pia whai se lau maunga si ma le menga e kamu whamakala e oe. A whai ele o ngā tasi ma le upo le tua, le mena e le inga, ia ngā valua leo le ulu, ia e le ma whainga. Ia ai o lo mantua o tau te talo, as well as o lo tau alanga, pia le upu moni le te whaalongo ai. Te whawhonga le nea fiafi. Hallelujah, Lord. Hallelujah. O lau upu e tau ami tunu inai oi, o lau upu e whasala inai oi. O le alofa le nai a tantou, pe a tantou sona tau te tala, i le upu le tua, ai le o ngā tasi ma le upu le tua. Ni ke ue whapeo whasala, ino o sa kangi, o lau lona iunga. E siri aku ngā makaukia le kangaka. Le kangaka le soifua, ngai lo sa kangi. Can I say that again? E siri aku ngā makaukia le kangaka, ngai lo sa kangi. Ya. Hallelujah. Mafua ja, le la lua fetau sanga talu ona. Tiklea mfatau nuu le lofa tu noa o le tua ala maliwa Yesu. O le taimea salamomo ni tangata mafatu tua ia te ia. From then on, ele mafaya skangaka e o ia sakangi. Na kele mafaya ngoe fika oi. Ya, le welka ko val au ya. Se ka fika sia se. Fatalo fatu le nga falo ne fiafi. Ja, ia le ri. Ja, talo fatofa. Ia le ri la ko fa wole mela na ke ua ir ke me ngale vala o mai a. Ja, na pe ngoko e mo me ka ua. Ja, fatalo fatu le nga falo. Ja. Fakal fa kula sunga nga ke la nga mai ya. Awa ke ka ua loku ma nga kangaka ia o le ale winga o whakalanga. Ele karikongo se sia ue, ele moi. Ja. Awe koe kaukala ele sao au whaupunga nga. Awe la unga sao ele mea ngake la unga iai. Paskai. Ja, malo foi fa tail tom foi mai. Vi ele li. O e fa fonga mai bia. Allo? E pete fioso e fa leo lo le fia e le si mo sa no e tal no tuai. Ya le faina Allo? Ja, okay. Maloa. Vi ele li. O le taua e le fa le tino e fa le nganga. Let me say this to you. O te alofa ia te o el tinapo, el tua finile na walau mai. So se kua inga o so fai mai so se Samoa pol kalame. Let me say this to you, Samoa. Na o le alofa ia te oi. Amen. Ta kele ki ngā ai. E pupula lo mancha i lo pumoni le te walanga. E kele me o lo whawhikai le tua. Ia ai, kailu. E te ue sau e fia... Pe mawhenga laku si, whawhale wonga le tua le wonga lo kawalanga inga lo pumongi o le mea lo kapua i ai mga lue ai. Ana mea ngai o ia te oi pēo na pupula o manta. Pēanga laku se yasu asu se puwai se kau mawhai li kanga kau le tua lo whaonga inga ki ngankau aia kanga kai maa. Ala wai kawalanga i le lo wha. And I thank God for that. Praise God. Nothing. So se mea mawhauwhau e so se sa mua so se tangata soi fua a kings. Not for me. E leo kaika wanga se au ngai whatawa o le whi au lo te tala noa ai. Manga o mia Samoa. Ma yonga kaikai se yonga iu. Manga o mia whi au uma ma loko uma. The message is real. Amen. What's coming? Ke le mawhaia. Samoa. Samoa le tunu pele tala tuspa. Ia sola le lavlava le kuari. Ia o le ki ngā, I can understand. E la, e kasi ale mea lenga ki ngā, e leo ia Yesu leo langa. Ia le la, mantua o te talo, tua whine. Mantua o tau te talo. Amen. Praise the Lord. O le whaftai fo i Samoa lo no te talo ma tapo ia pol kalame na te whafafonga ma te toa ia langa ma aki le upu. E whai keke foi kaika lea ngā lua mai le tua ma le upu e waku i le kaimi ma le kaimi pēo na e whafonga le upu. O lau upu e tau ami tanu inai oi, o lau upu e whasala inai oi. E leo se upu la se Samoa. Amen. Koe whalonga mai, e leo se upu se Samoa, o le upu le tua. So, o ai le tanganta,
O le afa ka fai le upu. Praise God. Oi. Who are we? E manatu ai e mini mili ai le upu. So le, e fai fai o lau whaafafonga i le maaki le upu. So le au ka ika fo i le ngalue maa wa winga le upu. O le ka ke makau so le i le tua. I oi ka ika e. Nga ka whaafia ka ngaka e le whaafia le e au le upu. Amen. Who am I? I am nothing. So le, a apa mangi le tua vese le ola le manga vai. O ai ke sulu iai. Ai o te whama ua lalo lama o whaafitai le tua, ona o le tua o le na mo i alofa mai o le tua e o le upu. Le tau talangia, ia ono whapea tule i so se Samoa. Hallelujah. As long as I live, e tau alanga ina, e awa uina, e ola ina pea, i o mātou tangata ma le whama ulalo. Le whiau, ua manino, ua nao, Yesu Keriso na whaasa tawina. Once again, you are more than welcome to come along. Sumai, i pe vire ku foi chor ke foi u ka leva foi ngofia. Ai le fie sua ku lo fale o ku kulu nge ke o su pe akimu. Ia pe mai lo pe mai le treasure lo fale ko ngafa kolu ke la ko i a mo se por kiko i fafoka ke la ku ka kalongo ko le lo fota ma oka lava ma ko koi. Amen. Beautiful. Beautiful. E lo ko malo Paulo. Ia o le ngika ngaka ko ko e o le alfina ngalo le tua umi so wola so malosi o matu tanga ta fatau va so le ke fa longo pese ya Paulo ai malama mai le Paulo o ile fe aula ka wala ngai Paulo o na o Yesu na fa sa jauloina ka pungi lo markus boy. Hallelujah. Praise the Lord. Ya vi hallelujah. Satan mātou te lewa lea iau tonga fiti in Jesus' name. Amen. Ele oi, le tua whawhine, ele oi leu te whai atuai, nanga o le tau e whale, nganga i le whale tino. O oi o le tangata soi fuana maliu fo Yesu mo oi. Ia marike leo Samoa ngai. Ka walu waka ringa ai, mo le mea ngai le mwhainga face. Ele o kou, nanga o le kaua e whale nganga, ele o tau, I love you. E siria kunga lofa Yesu ia ke o kou. Ai ono o le tau le malama. Ia laku lo masakangi ia koso kalinga ia oso le mea o eu ai e ikange ia e whalongo lau kai o lupu mongi ia valu lo kalinga e pupula lo mata ia I know for sure ke o laku so e o kilmela ila o nga whakau wa ale ri e ke fia fusi ai se hafa fe kai lo o lofa ile tua I lo tu tele ka lai pea Amen. ia la fa fenga kale ia pe ono faso o ai le tangata whaatau waa. A o ai fo tangata la sui ele upu ma mili le upu. Amen. E whaatau waa, yes of course. Ai e fusi kemika ki sasi e kai o le tangata e peifo i o ele te whaafonga mai. I le soifuanga i le tino, of course. Ai o sasi fo ila teit. Ia o ai e sulu iai, tatu te sulu I le tua. I le na mo I alofa mai le tua moni e tōtasi, I le tua Abrahamo, I sa ako I Jakopo, o le pa iyo Israelu, o le ao le kalesia e ala ia Yesu. Praise God. O te whatua e se fo ia uia. Ai a o lo lai le upo le tua ua I tu ina mai lo tangata whatau wa, ai le ngatai awa wina mo uo lai, ma tau alanga ina mo Samoa ao. And then, I am very sorry, e le ai ma se Samoa, e la vea I le upo moni a le tua. Young and old. Au aunga kai ka you name it. E leila masesi. O le lofa. Upu o le alofa. Ia reri. Ngā tia le whaatau waa o le tangata. Hallelujah. Ia e mantua oil te talo. Ia ma. And a lot of you which is whamanuia le tua ia te o le nefi afi. Ia tala tuspa ia o lau upu. E tau a mea tonu winai oe. O lau upu. E whaasala I nai oai. E leo se upotiti la. E te leo malama la. E ke oso loi lungo le fua e oso se. Ke le meo le awa o se po se se fo I o le monti. E o le mauti vai wha le monti. E ke oso ai lunga. Ia. Ngau le alofa kua. No matter who you are.
Bialeri. Praise the Lord. Praise the Lord. Bialeri. Tonga chali tatu tau. Ole toto. Ole toto. Oh, Yesu ke riso le siang sala lis pepelo. Iona fofonga. Ya wole. Bialeri. Angale le tua ia te ole ne fiafi. Kam te langa tus boia. Te fofonga la kola. Se wa keika. Mo konito, nam tau pas fumolono, nam tau muli lava fe maile upuna tau na aise le alofa ya Yesu ana tema maranata le tangata le na. Ele se upo kiki. Ele se upo titi le tala no antu. Upo tus baia le fai taulo tus baia. O ila la e fase ai, o ila le fia ai. O le fe so swani ina ye malam lama ya wangi ye fakala le, wangi ye alunga ngai alu le loku, wanga e Ie lama i le upo le tua langa kaku ki le eva makua e maliunga alu le ilunga, no. E se foi whawawau e lau ka whau. Lau ka whau le loku, lau ka whau i whafo, lau ka whau i whea. No, e se foi whawawau e o e kamanga. E se foi la man whawawau e o e tangata pe whatau wao le alawa so la tua, pe au leanga, pe makiva, pe ai valea. Au a hampo la tu loto, whamawalalo ma whatuatua ia Yesu na maliu ma ola lupu moni. E se foi la whawawau la ngā seki ia. O le whawawau e iele mamalu o le tua. Beautiful. And that's what we're longing for as well. Huh? Which is, e mga umia oi, Samoa. E ke le lava kia ko salo anga i mai. Te walanga pea. A sila tu me ye tutupu. I le lalo langi. Yeah. Praise the Lord. O la ua te talo anga le leile tua. Ia not only a Samoa, ia ai. Whengata ono le tala tuspa ia. Kam kau kia. Praise the Lord. E le fisingia, e lave ina nganga. E manu malo ina so i fua mola mo le tua malona malo malona vinga. E ala ia Yesu malona maliu. Ai o mauti no foi. E ko gele foi akanga ka ko kofu se oli. Sad to say. E leo se tala titi o tala tuspa ia. Va telele a wala ya lifea. Ile langi, no. Ile malaya e to tele tumutanga te savavali na wala. E va piapi le wala e tau ile manuia fema ya fiu ko va iskangaka. Ya wala ke le fi solo le kalongo aku le lofa. O le fa manatu atu ina ta pena yo vale manga yo le fia. So swani ta pena yo. Ta pena ilo wahinga ye sa fa ngam so ko lu fi so swangi. A fa yo se tina fa ya tu so to lu tama. Pa malolosi ya. Kau fa ngalo ia le alu ma fo mo le kingo pa fa yo ko ingo ko wahinga ke le kingo. Ha men ka ku ki fa sanga i fa fi le tu nia so to toe. Atali ya fa fine. Le shanga. O le ai al matangi me o le nei o langa. Hallelujah. Ia whapena foi le leo ta martina ia hei tina ia vai. Iau ki loa ke le akausanga ngō whale kongu ia ai vai. Whamangalo mai teita sauta whamalolosi ma ta whanau tatu ea wau nei le tua. So le se leo sikala ingo se loku. Praise God. Ia lale me whai le loku ia ki oe. E lawe ingo se loku. No. E le ai ma se loku. Ele ai ma se loku. I lungo le whangai lele ngai la veinga oe. Ki koe whaiaku. Ele ai ma se loku Samoa e la veinga oe. Ua nao Yesu ke riso na wha sa jaureina. O le tino lau ke riso po le kalesia le uta ole lotu. E au ngā. E fellowship ele tino ke riso fe wha malosia e fe wha mawhanwhanai. Tu lai ai lola male au auna le whaiwhi au e makau le tua whawhanga lo le lafu mamoero pumongi. Oka se maa ngai a sole Praise God. Ala se maa ngai a. Ai a whaila o le mafuka ai hewa lungo le kai i le whaiwhi au whawhanga i me le whawhilongi al kuspa ia. Ia le a whawhilang makakau le kalesi. Ia pia whai o la foie. E si firunga. Ia le li alo fa Yesu ia te oe. So leo le fia ora mkau kia. I know it hurts. I know it heavy. Ai ole teimi. Ole teimi ole fia au. Praise God. Te lei lopo le alisi koe umi o kokoi. Ai sila mea ia kukupu laulangi. Don't. Awa nei e manatu fa e vaevalo ma fau mea ia kukupu laulangi. Langal kalal kusbaia. Amen. Hallelujah. Hallelujah. O le tupu e hilo na mafuanga. O e le tele italia ina Yesu le walanga. Le lava tu i le whaituto. O le lava te walanga. Le lava ai oi atu.
Ne la vai fa manatu atu. O e ne MC o le mo lo wanoa. Amen. Kele kanga Samoa la e koe whekangisi mai sia wangola oi kunga mau. Ia ale whainga tā, ele tu i sia wanoa te mo tunga mau. Kele tu maua. And I can understand. E mele nau ilo wham te langa le en tue wha wau. Praise the Lord. O le mea siringa mkaukia, o le kangaka soifua ilo sa kangi. You know why? Leo le alua fe tau sanga talu o na maliu Yesu. Malamalama isa kangi kulanga wa iai. So se tangata soifua la wha maulalo ma whatuatua ya Yesu Keriso. Satan know very well nga kele me salwal mal kanga wai e leo le tangata na ai o leo lo soifua tu tonu o tangata na whametus pa ia e sili le malosi o leo lo tu tonu ia te oi mau. The real believer. Nai lo leo lo i le lalolangi. Fetala Yesu ea, na so ele ngata na so ea, wa oi futa ngata whatuatua ia te ia whema ia, wa fwai le pulenga ia te o tau e soli ngata maka rava male malosi umo le whiri, malosi umo sakangi. Leo ko ila se malosi o kokoi. Alalawa e maua, alalawa e makala sakangi. E uianga whai inga, ala e sau, whasiseangi le mea, ilangi le mea whakosinga ioi. Le tangata o le tua, that's the only way e kam whai sakangi e. Whala vai ma whala velawe a toi, o wha ila ingo le mea maa, wha ifo le mea inga i e ko singai. So ilo ma le vā le mawhukanga oi ma le tua. Via le ri. O e malama Samoa, tala tuspa ia le ngate la uisala eru, ka mawhiawhia i Samoa le sipidio le nganga lotu. Te whafonga whamolmole, e upa Yesu. Alleluia. Oi talo whaia te tautu siupu mwhasai o tangata whailoku kakaia, ia kele i Samoa. Pe loku whaolainga, pe le loku whaolainga, they all the same. Kumu i Samoa. Oi tā lofa, o le sipili leo sipili, kakai sala elu, amo ka mawhiawhia i Samoa. Oi tā lofa ia te tautu siupu mlau whasai o tangata whaafia ami o tonu. Alleluia. Wa tau pupuni le malo o le atua. Ie o lo fiaulu iai a wai le whaia mo o tau. O e whaafonga Samoa, le tunu pele. Se o ke ika whamolmole ngofo le, lalom whaalongo leo kalinga e lua. Ne se kalaingo le se lotu o le alofa ia te oi. Amen. Praise God. E le mawhaia e so wakamai o so poko, se kele o mea se kamau ainga, Samoa. E le mawhaia mea ngā ngala vea ioi, nothing. O le aia le matangi. A ele ma talanga lo fefe ke fa valvale ai ele sala moa e maliu. Ia, malia lau sunga. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord, praise the Lord. Se tua ina lofa soli, se tamai na fa mauni. Amen. Malunga tele. Mawalunga tele le lofa tunoa. Tau tino le tamaloa. Praise the Lord, praise the Lord. O le taua e le faa le tino ai faa le nganga. Wa mato manu maloa ia i nei mea umalava, ona o ia na moa ia lofa mai taua mio tonuina fuaina, ona o ia na moa ia lofa mai sa loto faa maoni mai mea umana polonga i leanga sala, ona o ia lea o Yesu na faa sa taruina na moa ia lofa mai. E leo sa tatua mio o tonu ina nei mita vale se tasi. Ne mita fa valvalea se Samoa. A o ia lava na moa ia lofa mai. Mena le ina awa o ina malosi ale upoletua ele eise mengo se Jesus plus i kako wa mio. Aisha, e Jesus plus, Lord, that will become a different gospel. If what you are honoring and following is a different gospel, so ele different gospel lo ai manga wa maliu e alu le piu o le lofo le tua, no. Wa winga o mai karikongu mai mulmuli ele different gospel, malia la lau susunga, e se la whapawau ke kofu iai. Very sad to say, al talan tus baia. Praise God. Hallelujah. O lau e lulu, o lau e sele. E ai whamolmole. E le palafua se sile tua, i lana upu. O le upu o lo ola, o lo o ngalue. Amen. E lofa Yesu ia te oi. Bieleli. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa mole tunu bele alofa Yesu ia te oi. Iri ngau ka kunga ngaka Praise the Lord, praise the Lord. I whafonga si mele la wha e moatu. Hallelujah.
e alofa ia e whawhitai le tua. O le teimina o wina ile upule ana whetala Iesu e whamanga loina le tangata e mawhai o na whaiwhai le alo le tua po Iesu, po ia lava lea wa o ia le whetalai. Ai e le mawhai na whamanga loina tangata e whaiwhai le nganga pa ia. Prefer i tangata Israelu. Ele la vea i kako Samoa, ele la vea i fule kalisia le mena. Se i vana ngai, o le teimile na whetalai Iesu, ele i whetalai mo tātou, Samoa kangakangu ese po le kalisia foi. Ai e mawhai o na a tangata pe a whaila leu e malamalama ia ai koe whasangkau iai. Then, saulola le mea ua ese. Al gaming whekalai Iesu, ele mo kako, ele o se lapuka inga nga mai mo kako, si whafonga le matuto, whamole aue keika, ai whalongo le lei. Hallelujah. Ne mo tātou. Praise the Lord, praise the Lord. Whawhetai le tua. Na awa o Iesu mea. Ke leo le lofo le tua ia kakua li ingu wesi. Samoa, kakua ingu wesi. Ke leo le lofo le tua. O le tala tuspa ia. Na mua e sidi e mua ia Israelu. Ko e sidi fo Israelu. E paua mele kupu ia Israelu keming ei. Ua sala e seina. Le lau olive na ola mai ai. Ai whapipi le lau olive vau. E le iola mai ai. Prefer yang wesi le iei kakou. E wia lau sala e sea. Ala la vai whapalpale le tue lona nu. Paua o le nei, o le kele i o Israelu le ko kofu se oli. A whai ko fieng Israelu maliliu leso, e le i whamaulala matari Iesu na maliu le kofu se oli. E le o ko meki ngola wali ingai le langi. No. In Jesus' name whalongo whamulmole. Hallelujah. No one. E le iskanga soifua. E alu o ko meki i le langi. Pule le tua. Ia o le tua lana. Ai o lana upu o manino ai. No. Te walanga Paulo na o molitino ia iutaia fatasi ma eleni le mata upu i le salamo ma le fatuatua ia Iesu o le awalanga o kako. O le ata vai o le salamo o le tau o le olanga o le salamo na sawa ione le papatiso i o le fatuna o lana feau e ui fai mai o ione le papakiso al fako le feau salamo ai salamo lo nga papakiso lea i le keimi o ione o le keimi ia o le na via le li wa ese le lofo le tua tau al fama ulalo ma fatu tua ya Iesu Kristo. Amen. Ke foi ficar kai kala kala la faya. Hallelujah. Via leli. La le faya la le faya e ficar foi kai kala le ka faya. Ai ka ko fa sanga iso se Samoa and I will love to. Ya ai o te malamalama ese level tangata i e whalongolongo i so se teimil pol kalame. Young and old, le tangata ele malamalama kanga kalefia malamalama kanga kakawaimaa, le tangata lewa tutono whaltanga ai pepe, i mal kanga kalewa makua lau koe pepe. I mal kanga kasai kukonga koe ai kua sol muli. Ese la, kanga kalo whafonga. So that's one of the reason alenga. I le fisosani o le nganga o le ntua, e ele keimea ke whalongo mai e whaisi heavy. At the same time, o le ema mori le lofa, e fo le au mo le pepe le kau whasusu. Hallelujah, Lord. At the end of the day, e le mawhainga whawhiwhia kangaka e whawhiwhia le tua. E ele soi fuanga o le adjust o kangata, i le level le stangata ina i e whaamalam maina malaveina. Ai au le keimea la upu, i anga malia lea, amen, hallelujah. Pe matangata o le tua, ele avatua ni upu havi mangi upu fia mangi upu vi ile upu le tua foi kau le kuspaia au le upu usa o le upu but out of love o loto au na le tua out of love ai le vakua lo la usifuru wa malau ke kusia le fosesi makua le masi o vai so foula e sa foi le kale sia la me ole o vai ku ko yo la wo ole mai ya ke kusia la wolia so le ye wa fola ngala wa ngame se furu wa ye se me ka ku la me lenga wa fu. Can I say this again? For all of those so se kalesia so se fai au lo o ina fatula fono ina ai le fa mo lalo le tua siringia lo fale malo le langi sorry fai si heavy si mena you know why e ke mangako le ke usikai au le menga kupu ke lo manga ia le maliwa Iesu Kristo e ui ele ia mai se fulwa i mo nu ese mo le e kalesia e ke awa olo fakula fonga ma pese i we feku e kangaka lai le faia ta lo faia joy ta lo faia joy le salamo you are going to be one of those people will be very disappointed on that day. Hallelujah. Mafua sha ka ko kile lafi e kalangoa ku kalangoa i le mela malamalama i lopu ale tua ya te oe ya tau so se mela tanto te faia
o le winga na whamtalanga, be very careful, lo tikle ingo se kuspa ia po le upu po se scripture, ai se le fatu lai mamori ai, pe se fo ila ngangal fe aule ke mamolia. Be careful. Hallelujah. O kako Samoa, ia io no le soifuanga fo ilea whaaloalo Samoa. Samoa kumu whaaloalo, yes of course. E kolo ka pulo ul whaaloalo Samoa, poulo whenka, e kumu whaaloalo, e kumu fo ileus kakai. Io nga whenga ka lea. E whaaloalo, e jole mkua whaaloalo, ia lalanga e whaaloalo, ia leus ka ile tuamalanga upu. What's the point? Whenka tā lea. Hallelujah. Hallelujah. Angale leile tua ia te ole ne fiafia. Ma tau tia lalo po le tua soli. O lau upu e tau wa mitonu nai o lau upu e fasale nai oe. O isa la elu lale na. Ai ole ma tau tia le mele na. Le la tue pa ilau whamtalanga. Ole ma tau tia. E ui e whafteisa tau e tatou onu ese whapapau whanaunga tō sa Samoa i tau e tatou e salamo moni no tangata whatutua ia Yesu Keriso. Then you are no longer o se tangata nu ese whapapau o lewe e ente kongo le mengo le kalesia le tino Keriso. You are no longer a sinner. Can I say that again? Le tangata le o salamo moni ma whatutua ia Yesu Keriso. You are no longer a sinner. Ia o ke mo ki ngoa la vale la fe e foi lunga la wali e le malamalama le upulo wala fo. Tatou te whatau wa, of course. E kemi kako ki sase, of course. Ai a whai o le tangata o salamo moni whatuatua ia Yesu Keriso. Let me say that again. E tu sai malu po le tua, ua tau a mio tonuina fuina e mamlama le winga naupu. I lumo silfanga le tua, you are no longer a sinner, isa ue salamo moni mai whatuatua. Ia Yesu o le na maliumo oe, o le sila la Yesu po le tua iate oe. E leo vava ai mai lo leanga, alawa vava ai mai le toto Yesu leo whaka e leo, o le toto e leise sala, e leise pepelo, e leise ila. Lea ua whaka e lei oe ma whawina ai oe. Oe malamlama i nei mea whamolmole. Oe te ita e whafonga lima te toa. Lai ei Samoa e malamlama i mea iau te tala noa tuai. As well as, o lo iei fui Samoa i le malamlama. Ia ngā osolo le whea. Ia e le si whafonga ma te toa. Leo si tala inga o se lotu. Le mai moso te temi tala, iei si tala inga o se lotu. Fui lewa peo le mako o loko alingi. Na. That's not gonna happen. Amen. Le me kalala wali wenga, it's not in my DNA. Ka ke whamaulalo tātou te whatau wā. Via leri. Praise the Lord, praise the Lord. Ei la mele ku pali le kako waki ali lau sunga taitu. Ia whawkai leri, ia. Ele ia maso leo kwa kirikilo kulo waki. It's going up to Puko Sufiku. Al kako waki le kumai. Le a kwa lo se furu waki ele wā. Ia. Morsina fiengi ke ufa funga me uwa pasi le mea. Ni ke wole fia mai se si va pecho wo. Alu va fe fia ula. E mo melka ko moli pe a fa pe. Tu se avon wole se kas. Amon mole lava, via leri. Dalupa. Se fu manuia? Wa. O tonu le vai mola po kalama le vai na wa William wa. Ona wa. Esa noa fa pe o la tu la no ina sua. Ai si e fa malino mai le maula mai. Yeah. E mau sua ile mai amosa. Ja. Amosa po malaki. Malaki. Ja. Ola au mai le pulo ina fa kasi ma fa mena. E o tele to punio le langi ma sa ati. Ai wa fa ina ila to lo dong se pulo I ona ya e ina le mare. Ki tau sa no anga le fa ina. Wa folinga mai ai wa mau. Leo la au ona o ila to po na to o dong se pulo. Wa a fa ina ai nga ta wa ile o sa no anga mara wa ona. Au te na o se e fa mani no mai ya vai. Ja. E ai siana tu sia i mara. Ai sa ko ina tu mai ai mara pa man. Ja. Ja. Okay, fa malo fa tai foi ya te o luso por toma foi le. Ma futa mane fia fi. Se o kasi sia ofisi di lausuga yo o so sonetu la e tu sai malau fa ofisi.
O ai le soifua o e tātou Samoa, o ai tātou. O tātou tangata Israelu po tātou tangata nuese. Ua sa o loto tātou uma le maliu i Iesu Keriso, ua le toi ta ua tātou tangata nuese. Ia, ole whainga Ua le tāna. toi ta ua a e sila po iai ia o onga Iesu Keriso ma. Ua le toi iai sise iu teio, ua le toi iai, ua tasi tātou. Ia, amene le saunga. Ai, ole... Masa e ala sau le vaenga mai sau no to o tātou tangata nuese. Ia, le la vatu le soswani pia whai o le na whafsiri. O nai moni saunanga. O le maliu o Iesu, ua wano ai tātou, e mawhai ona tātou rufale i lesi la sanga lea. E le whape maliu lo Iesu, o komeki longa a veka ko makangaka Israelu. Ne ai. Tala tu spa ia whai mai paulo na o molitino ia iu taia whatasi ma eleni mo mua na mtau pulsala mo. Ai sea o tātou tanga sala. Male whatuatua, e te talitonu mai whatuatua ia Iesu, ua lama matatoe lona toto. E whamamaina mwhata ele nei tātou, ma whawhawi nei tātou, ia ma velo tātou ma tangata whaula lela a wila whasoa, wa leo toe tangata ese. So, ele o se me e o ko meki whamalmole, na maliu Iesu mo tangata soifua uma, a ele ngofo ake i au sa loko i kako Samoa, no. E ele pito la au tātou e whai. E ao ona whamawalalo, mai tātou loto, ma whatuatua ia Iesu. Then, ona velo leo tātou ma ainga o le tua. Lea la, ona whakapai le meleki sa ngoi ai. I leo to yeise, iu kaia pose e lengi. Leo koe kangaka ese kakou. Ai le ngofo ke iau i sala erupe e kālesia. Ai le i sala mau. I am very sorry. E leo kasi malkuspa ia ngā mau. Ia, ole tamaiana whawhirosi o tangata o tuspa ia. Le ai langa le tono tuspa ia. Ua umona, ai manino le saunanga Iesu. Ua umana whaatau o tau tau. O le ala isi alwenga tangata whaina o sala moa ma o lai o langa le ua o talitonga ia Iesu Keriso. E ala le maa neia. O nga whina paulo ia ese mamao ma o onga Iesu Keriso. E tas kelkini mata inga tangata nsaba wali mai le tabalinga o le maliu Iesu Keriso. Ua matala mea uma. E le whator sa orotonga lao mea uma le tsau noi. O le sa orotonga o tangata. Ua whaavanga vangalona lo te tāpua ia Iesu Keriso. Ua talitonu ia Iesu Keriso. Te lia le whaaratanga ma muli tai. A wale si ngā ruenga Iesu Keriso e tūre la rangi me e whaile ea. E whaile ngā ruenga Iesu Keriso i me haki a ele mai kālesia. Moni. La ele au ngā tātou te oi ala langa whai mai o lea ma lea. E whawhena ti al malo lea tua lera. Moni ma wha maoni le saunuanga. E whaile ea. Moni ma wha maoni le saunuanga. O le mena tupu ina ua walilingi le nganga pa ia le temi o le kālesia. Tusi ngā ruenga. E le whaingi furuai. Ngā fuai whangua, fuai whale, fuai. E la kiki mamau angi se furuai. I loto tangata ina ua mali lia il whaoltanga. E le whakuzala se furuai. I le lofa le ua whikawhia i il whaoltanga. Se awange i mixa pinga ka korkus pa ia whamalmole. O le tusia lewe kito. A mosu temi whaitau. Lela konga whaikau akul fasi le maulea. Whai mai whamtalanga tusi pa ia. O le se furu ai mai o le polo inga ia na fetala ia tuai le ali ia Mose mo le whanaunga Israelu i le maunga o Sinai. O kako i Israelu le ai. O kako o Samoa o kankang wesi. E leila se mela kako kama whai e fua e whai mea Israelu. Ngā lawa mangingo kuspa ia. Me whainga lenga se asa e whafafonga. E whamakala e whai au ia o le se furu ai. Le maulau ki kala ngopo ngi le fiafinge. E ke mo le tusi le vikito. O polo inga a le tua mo Israelu. Ko se ia tau mai ai o tua. O le ale mea na whai e tangata. A mai asu ngā taua sa avanga mea maua ea. E ave i whale o le tua. Ia o mea na ia le tua. Ia vau le tua mo Israelu. Ina ua o mai lo le whainga inga pou. Ia malaki anga i whainga inga pou. Ua. Ave o le tsau noa o le ia singa na le toto i Iesu Keriso. Sa ea la le me whaapolonga ina i. Le launga se o. Ale o tali tonu. O ele whapolonga. Si sau no po ele whapolonga. E whapolonga tātou e la ngona ia au mai lau sunga. Le ai o ngai whapolonga e whai au ele alo lofa ia Iesu, ia kangakang wha sao loto Iesu i lona maliu. E lau titi. O whai au maso se loto o lo tāpua i mawa wina me ia whatu la fono. A lena maliu Iesu e wha sao loto. E lau titi whamalmole. Sila la oi lau sunga le mele te amir pēnga na kuat. Ia. O la na momori mai a ina. O me no e tangata avisia. E ave ni mo tole e ave a mata mai ia musia yo tua se ia o mai i il vai nga mule mule sa ba toile mau
e ave e ave mo le li la le to puno le langi ma sa amanu e le o ta ua o ai isa wa e o ai ua tu sa tangata uma ina uma ai ana fa pe sa ola uma le fa pe o isa wa e kali kome o mele le kani le o mai sa mo skala le ele o sa mo mai le kali ka sa mo le mau le fa pe mai ai shala me o Samuel la ina le o fu Samoa o le upuna te talo a Yesu fai mai lo mai o te le te talo no au so no au so temi le tu sile tau po sufitu tu se yone e fai mai o te talo foi ma o si ti atu la to e fatu tu ya tau o no le upo le awali ia ele o tau no ai o tau no le mali o Yesu le lo fa o tau no le mali o Yesu o le to ua la to tanga to ele o lo tau no e moni so no to o tasi le tino tasi e tu ke e ala ilo na mali na sa o e na ma nei lo so no ai o fa mo moli o ngai ke alu fa afa fe awinga ele ke ya o ka ko le kalesia ai ke li sala mo ma fa tu ya Yesu ya o na fa soa e mo tu singa luenga lus fu o me o ki kala ngo koi o me mai tu spa yo te le pala fo se o le ho tala no ati me o spa ya ta to ma mo ka ko sa mo ele ka ko ngi sala elu o le winga la wa matalanga ti ele ma faina ola si tangata at ko tua a fa longo pe yo por kalam e a fia ile nga ngol tangata le nga fu ole te au mai ya ki tola au tas ma a fia ile tapo ingal tangata anu fa pia la vole la mo sa o al mali u Yesu ke bis o fa tu sanga i fa ile fa yang isi o le fa isi tangata so se kanga kai lo sika ilo pumongi I have to teach the Bible the truth so se tangata la lo sta yelo yo fa pe i mai se kale ele manofo no tangata tapo ile na wa a fiola tu do te la tu tapo i da wo sa no ya ya fa ftailo mafuto mai vi ele valuta si tolu fa o li maiva si fa mole ka ke fie fusi ala sunga ya maso si Samoa I am not going to ask any of the Samoan people o lo vala awatu le fale matanga tafu tono tino ke riso male ministry e sa pe vidi mai tu sai mala so nga le ma si Samoa mang wiele loko I'm not going to ask anybody alanga ka we le fal kingo fale nga o fal kingo fa ko vidi mai no I'm not going to do that au lumo le tua in Jesus' name, I'm going to say this again. Satani, matuti leva lea yau tonga fiti satani. Not to you, brother. Lefa tua mawaiatu ele oe. Au te tautala o meo me fale nganga. In Jesus' name, Satani, we fai ina. Le alua fe tau sanga. Talu ona e fai ina. I lunga o le santaulu. So se tangata lai fa maulalo ma fatua tua ya Yesu Keriso. Then, ele ngate te manuia ele saolo tonga le nai fa maoni. Au le pulenga ua fua ai. E ke malama ingai mei. Ya ai anga le tua ya to le ne fiafi. E foi kau fia sa mori. And I thank God. O te fa feta ya ile tua. Pe on to fa fonga. Ile skala ingo se loku wa. Ya nga la fa le kingo lo ngo fo ya kulo ya kalesia. Ya po fa fia fo le kongo le minsi po isi. Po kanga ka fo yo la fo ya video ku malo lo fa ku. To o e malam la mai kanga ko la yang le ya ku ele lo loku ku kongo ele o mafuka la di mo fo i mang le mo so swangi ngaluenga. You don't know that. Aisha, langa ilo se kala ingo se loku le mele ki fa fonga mai ai. Ole piua, ole upamoni, it's about Jesus that was crucified. Amen. Ai lalanga. Praise God. Nga oso le koko mawalunga. Ia e moni sa unga la usuga. Ia la ele koyomi, e moni sa unga la usuga. Pe a falon kwa afia le kalesia lala aona. Ele fa ina le fie Aisha. E ali ai, ele o Yesu lo wola. Lalanga ele fie. Ia langa ki kangaka loku, ai te le o se tangata ua salamo moni matalia Yesu. As a real believer is different from religious people. Amen. Can I say that again? O le tangata ua salamo moni mafatutua ya Yesu Keriso. E se amal tangata e peise ia e lotu. Ala tu Yesu I fafo leo langa. Ele kukusa meanga. Lo winga na lupo Yesu na lafo e faoso ele tuolo na la ye amio tonu, fatasi, ma e amio leanga. E fa susu foi lea, le kanga kamio kongo la foi susu kwa malsifi. Mamkaka ele mate tau le tua. Ai hao le temi mulmuli. Tala tuspa ia. Ele ulangia le tua. Samoa ele ulangia le tua. O lawe lulu, o lawe selseli. Ya nano tue. Fia pa ia matua isi awauna isi uso ia.
Ka maloa le whasoa mai, you know. Maloa, ia o le mea ua ngata yelo tau mawhai. A mea tala noa tua ia le na, e whainga tātia le na, e leo ka kongi sa la eru. Na e sa o le saunoanga, e ua le a ua whawai muku le mea, ia ngofu whake, ia ua le koe kangaka ese, a leke le isala mua makalia Yesu ilo walanga. Le almen na lainta walanga pe paulo le whi au pea whainga nga maliwa Yesu o komeki longa ko whaalainga. Mtau pe luas fula tu se ngal wenga le fatua ko nga ngai paulo mfai mai na o molitino ya yutai ya fatasi ma eleni a waleva na maliu Yesu tano mia to so fu mai o la me ka walanga ipea. Ta ko kele pala fu al kuspaia. O te fa fetai le tu a tono le mala mala monisi. A onisi ki nga ngai lo se ala Kausu trying to justify lo latu se ia elefa kafala kala mena. E lo fa Yesu ia te oeri. Via le. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ia male tulanga le la fa yeli mai dia. Ele I did say that. Se ko fa kawa se via le let me read that again. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Kwa fa kawa le maule le va ya solo ma va yaku. Ia lela koe whai wana fiafi. Hallelujah. Ia whaava no mai o tau loto ia te mātou te lei anga le ngatu se tasi, mātou te lei wha le anga ina se tasi, mātou te lei o le ngia se tasi, alo te tala no le awa onga. Amen. Ma le whiawa le te walanga, ngā tiolo mātou whatau waa, ia maso se Samoa fo i lo manuia, i lo pumoni maola, i fo i mamori mawina lo pumoni. Amen. O ke lei, anga le anga se Samoa, o ke lei wha le anga inga se Samoa, o te lei o le ngia fo i se Samoa. Look at me in the eye. E lofa Yesu ia te oe. Mātou te whatau waa. Mātou te vai tau mawhai. It's an honor. Wa papulo mātou mātele maua lungo le maliwa Yesu Keriso. E le mawhainga koe ngu sole. Ia la. O mala mali. O ame yang kau kingo paulo wa lapisi. So le i whea nganga kongo o le lisi nga. Ia whawhela kaku. Maria lau sunga. Oi le whapolo ngā o kou. O tau tapo inga na o se inga kuspaia. So se lotu, so se au au lo o se inga kuspaia. They are the one ngai fa se inga whapolo ngā ina tanganta. Ai manatu al polkalame. Ya you mai se mau fa mole pe se me fesiri. Ya onala e mawhai no o fa pea tu sesi latino ke riso pole kale sila ministry. E wala au mai se taimi. Pea e manao e sau no mai sesi. Le awa onga lai au ina itono le ministry. E lo se vi inga o sesi le whaiaku fa pea o siri pai mala fai. Ia e malama mai le ai. O le mea lea o le me whainga leo lai. E reo su e aingi kupe sole. E alu foi sia waunga, e alu foi whainga luenga, kai au foi ia. Pui putsa. Ia, whawkai le tua le malosi pe aulia, ia alu foi whainga luenga. Ia, walt kau singo le ainga, ia, wha malosi nga luenga le tua, e soswani nga luenga le li, ia ma, ma ise maskulimi ma lomkua, e sole, whawkai le li le alofo le tua. I lana pule wha soso, e reo su e aingi au kupe. It's an honor. O le alofa tulai o te ngata lo alofa mai. I'm so humble and grateful and thankful to the Lord. I le loto lo o whamanuia ita e le tua tangata mwhapenana la tuang le lei. Ia ai, o le awana nei so le ia nga. O ingai polonga. Ai polonga. Ia, to e sitila tutoa. E le isau ia su e maliu e whapolonga oe. Ai a whaite polonga. Ira, o oe lava ia i lo fia polonga. Ia po a onga loa. So se lotu po se stapo inga le whapolonga ina o tau. In Jesus' name. O le tala inga o Yesu na maliu. Neu se tala inga o se lotu, ai awha pe manatu e anga ina, ia e mawhaifua tala atu na ina mea. History o tapua inga ma o onga. Ia ahe, ai vava, skele loko kaimi ka kikalongo ia Yesu na whasata ruina. Ia nai lo tau tala o na mea, ai fia malamla mai, I will love to. O le maa ngai fo inga o le kalango aku. Nei ili kalango se mongi oso pe kalango se, E ta wolo te whamaulalo. Au na tusa male upumoni. Ale o inga kuspa ia minus wal ke le fisikala. Ai a whai o au ile upo le tua. Ia malia lau sunga. Ia, si ong sai mea si kalkalango haku le upu. O le upu e leo kaika. Amen. Manuia tanga te whalonga whamaulalo matalia. Fo ia le vi inga i le tua e leo noi mea umalawa. Tu maualo tātou whatau wa. Mai dia, ia, malo ale ong sai, Ale le tua ia te iso tātou hatunu Samoa. Samoa le tunu pele. O le alpo inga ki ngā malu le fiafianga ke le fiafia mai ei. O le mata. O le matu te taloanga le le tua. Ele se kala ingo se lotu o le kaua foi. Ia ele whaare kingo. Ele fiafia mai la le kingo. Ia. In Jesus' name. So soani le nganga le tua lo lotu.
I'm not going to waste my time e kau wharikingo i, nangol kau ele wharikingo i whale nganga. Ai kalangola ile salotonga, talano le upumoni, ala upu le lofa, ala upu fwe manu malo. Not afraid. Humble, but not afraid. E tau talangia, e awa wina, maola ina, le upumoni Samoa, hea na maliu Yesu mo tanto malava, of course. Amen. Leo to yese, leo ko yese e lengi po se, singu ese po se yukaya, wakasi, aole kasi nga inga ua salamo, mafatu tu, and then you enter into tono le tino keriso. Ai leo le ke ia fai mawe ko kongi, ale ke le salamo. Menga nga mangwia la fauma, menga nga mangwia ile pangkale nga ai sia, nga ui li pangka ia wala nga ole salamo mafatu tu, ole menga ko lo salamo, ola nga ngana ile siali, mema ya ku ngelo e ka kaule ka sala. Ka ua kanga kanga leanga, ka ua kanga kambio leanga. Lewa and mital ka kale ma acknowledge o ia, o kanga kanga sala. Mei ka kau kanga sala, ka kau ka fa sala. A o leo lo fa sa taulo fa tasi mata, we le haisa na sala. We vai lai, le la ua e lenga tau tau tino ia tanga tanga sala, fa sanga I folo me Yesu, le li ie. Ai a fio lo malo. Mana tua mai au. Ne lava lai fa tau nu le fi au le te walanga I Paulo. Na o molitino ia yutai ma e leni le mata upu le sala mo ma le fa tua. Ngau malong kau kingo yul kangaka angasala o sala mole menna fa tu lan tau tinonga ya Yesu ai fio malo mana tua mai na o Yesu em fain fa sa lo ko ai polonga o oea sometimes em fa pe fo le lokula ki polonga ile o oea lo le sika ya Yesu alinga polonga ye ke va kwala ke polonga e alua ele maliu Yesu e fa polonga sesi na maliu Yesu ono lo na lofa te ko kalkalanga me sesi kambia via le so soni le tua ya joy Samoa ele se me o ia, fai o se furua, ia manatu e fai. Can I say this again, please? Ai manatu au e fai le vau, e maletua, go for it. Ia e fai la kamo e fai mahongi, e fai o le tua e fai manguia oi. Ai ke fai alongo se kula fonga pelang, le fai malku se malaki lang, le fai mai, se au ke fia malaki leo kako ngi sala e lo kako Samo. Kamon mono kako Samo lang, au Yesu ale tali. Only Jesus and Jesus alone. Amosu temi fai taunga luenga sulima. Ngai fai ele falo ngai nga o tangata la apostolo ia makanga kayu kaya fatu tu ai manga o ya kalia Yesu fai malkula fongo mose mal perkomenga and all that kulo lunga pekelu kusingan ka pasulima tu singal wenga fema ya sole le uso falo mai fa mole ya la ngolom pekelu fema pekelu nga o le ale me tato te fa ono ile tua le toi fa e o venga i o tangata onu ese wali liu mai ya ile li ale tato te manatu o Yesu le tali ia vai lalo kala ngo mai kanga kaisala e lua le se o ki fi sala e lu maluka waso le tua ia jo le ne fiafi ang le tua ia jo Samoa le tunu bele ya lo fa Yesu ia jo kele ma fa ko saulo anga mai na o Yesu ale tali o me umalava ang le tua ne fiafi lo fa iste talo lo ma tu fa te le lava Father, thank you so much Yesu mali ata male upumoni ala wo fiu lenga tole tau olanga ina, o le awa wina, au le ola ina fui tama. O lau lava fiona e fetalai, e le sili le auna le matai. A whaina upuia lau fio Yesu a o e soifua le nei fonga elele. E wha pena fo iso se tasi e filifili ola I lalo lo walo fatuno. A it's an honor. Au a manto, wha maulalo ma wha fetai a lo walo fatuno, ma manto filifili. O lava lui tau mawhitao savalinga. Tama, it's an honor to serve you under your grace. And your grace alone. Si tia ia te oesio matu atunu pele o Samoa tama. Si tia atu ele au no yu a olofa lo matu atua. Ya, matu te lo le tau ele whale tino e whale ngaka. Sa tani ua e whai ina e whawawau in Jesus' name. Matu te le valea iau tonga whiti. Yang lelei iso matu atunu iso ilo lato le malama tama fa mole fa popula yo lato mata. Hallelujah. Ni fa penauna lato fili tu sam lau. Au nei lalo lo fatuno. Amana ia lo maliu Yesu Keriso. Ele se tali le nei olanga. Si cheso matu atunu ilo na fainga malo yo na taitai. Yo na tulanga ese tama ye tino matu tua yo lava yalo mafana pele. Si tiatu yo alofa tama lau whaala tanga whaamuna mole. Le ala ngai mawele lalo langi maluna matangofie. Ai mai mawele ola male soi fuol tangata. Si tiu alofa whaamuna mole tama. So si Samoa lo whaafafunga tama. Oi ni ole fia ma.
Mana tu ma fai mai tama haono so la tu le malama fa mole se fa pupula yo la tu mata. Yo la tu fili ye tu sa malu lo fatunoa. A fai onga luenga fai ina satani. Satani we fai ina e fa vavau in Jesus name. Ma tu te le va lea yau tonga fiti. Ia vi ia o e fa vavau. So se Samoa fo yo mana tu le nipol kalame mo ma tu bola fata wa te talo no lau fio no lau pomoni. O aolofa e fa loa ma e fa manuia tu sa malau upu tama. Tono le minstu tama le ausu tama usu au auna le tino ke riso. Na te Australia o Samoa New Zealand nei. O wa aolofa e fa loa tama tu sa malau upu. O fa ngaina lo ma tu wola fata wa. Molo molo vi inga leo no. Le aingo fatu tua lau tele so se ngangana i so se lano. O e o salamo moni ma fatu tua ia te o e o tapua i le nganga e fa vai i le mea moni. O aolofa e fa lo ele fa ngaloina lo nua i Israelu i le te talo tama. O aolofa e fa lo e tu sai mala upu tama. E o auna o lo tiute. E pulenga o le le tio tama. E ainga tama. O aolofa e fa lo e tu sai mala upu tama. Fa mole. Praise God. Ya usoma tapua inga o maola fata wa amale whanau. Hallelujah. We are nothing without you, Jesus. Hallelujah. But with you, whawhitai tele amale mauti noa mantou loto. Hallelujah. We know who we are. Praise God. Nei whatawina i mantou le tau. O lo toto. Amen. E leise pepelo, e leise sala, leise pona. Hallelujah. Nei whatawina i o tangata. O e o salamo moni ma whatu tua i hate ai. Amen. Ia vi ia oi. Tu mau ia te oile vi inga nei masa uma. Whawhitai tele tama. E lai lo walo pele o Yesu te talo al whawhitai tele. Amene. Amene. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Amen. We worship you, Lord. We worship you, Lord.
Sibong Mario Pena nai oi e tuai pamaya tuai le proclame malmano o pomoni pele la pasta titi san pema pa tuai a tania manuel po atu lungo ala to po mai po ile tato proclame le nai na sa momo pe tato au dia le lofa malanga le lo tato matai iba minuto te le tu la spolu to lunga sta tu nei po le nganga ma to pa malo ma pa tai. So atunu e pele le loto pa tai pai bata po ia e marmanuia pa mria le tua la toro tato tunu mai lava i monga mo lunga pa ia se o pi to titi ia pa pe no po la pengar benga sto fia le tua so sto vine lo fa no manu a wasa mo tai au pa mria le la to ngan wenga ia le ngata le mana tua pe na tua le o to le ma no se mai se o to asia sina so se mota ngase moto malawa ye ya le mano longa ne ia te o to alofa te atu ni so ainga fe ngai pa no anga ni se pele ma tanga mo tsien mananga maneu a mai se le nganga le ia lofa te atu ia te o to he me so uso tulio la to fa salanga tina to pa pine ia mo file mo le ni yo to potu malangona le salamo tato fo i le li paulo le ala manu ia lofa atu tulino to pa salanga babe mai se la fie tato fie no ai we la ngona le lofa le tu o ne to fo i ai pe po na ia non pa nau tai no la to fo i la to a onga pe ngai pe mano longa pa nia le li ia me se po i mano longa le nei po le es vai vai asa ma se mau sa mo le tonu pene tom fai lava na ia to liu sa pe lava no pa to o le upo e par ngata i pale poto tau tai se le natu iama a fai wo se uta tonu tai lo to nga ke siano o te mangano ai ma ngano le ona sia pe tato le per pani o le fina ngano le lo tato le i a lofa te atu manuia mano longo le nei po i a lofa o le li Ufti ai tato le pong sana pa ni tai au le manuia falling pe tato lo na lofa ma lo na anga le nei taito taroto le ona soifua ma ia manuia